Mae hyd yn oed hen stadiwm angen hoi weithiau, rhoi cyfle i'r seiliau setlo, a mae'r ofal di bod yn dawel. Am gyfnod ta beth. Ond agorwch y gatiau, taniwch y llif oleuadau. Mae'r cofis yn ôl ar ei tomen, aniben, anhygoel. Ar ôl bron mis heb gêm gartre hefyd. Ac yn disgwyl amdanyn nhw, y tîm ola o'r gyngrair yma i ennill yma. Met Caerdydd yw'r ymwelwyr heno. Mae'n gêm fyw i chi o uwch gyngrair Cymru JD. Caernarfon yn cwrdd â Met Caerdydd. Croeso mawr ato ni, na i ddim dweud croeso cynnes wrth Jake Phillips o Globe Ebers. Dwi ddim mor gynnes â ni, Jake, ond mi fydd hi'n poethi fan hyn heno, Caernarfon ar ei tomen i hunain. Fel ni'n sôn, mae bron o fus ers nhw'n chwarae fan hyn, 2 wythnos ers nhw'n chwarae, a mae Met i bod yn chwarae yn y cyfnod yna. Fe'n o waniaeth mae hynny'n gallu gwneud? Yn sicr fel ti dweud, mae'r brec gallu bod yn peth da, ond hefyd mae'n gallu bod yn peth drwg. Dwi'n siŵr bydd Caernarfon wedi cael brec bach allan o'r cae ymarfer, ac di weithio'n galed wrth yma i paratoi am y gêm mawr sydd gen ni yma heno. So mae'n gêm bwysig, 5 yn erbyn 6 yw i yn y gyngrair. Y cwpl o wythnosau yn ôl, o'n i gyd yn sôn, wel, mae'r hanner ucha wedi cael ei setlo, ni'n gwybod pwy fydd yn yr hanner ucha ac yn yr hanner isa, ond mae pethau wedi agosau, gryn dipyn, mae'n gystadleuol dros ben nawr. Yn sicr, fel ti'n dweud, tua mis yn ôl, oedden ni'n meddwl bod y 6 ucha yn sicr yn ei lle, ond os ydych chi'n edrych ar y teibl heno yma, dydy ddim yn sicr o gwbl, nac di. Wrth i ni weld y ddau dîm yn camu i'r cae, Brad Woolridge, capten y Met yn arwen nhw allan. A fel o'n i'n sôn, chi'n gweld y ddau na'n 5 chweched. Chi 3 pwynt rhwng nhw, 3 pwynt i'r clybiau tu ôl nhw. Dyrwydd o'n cefn y chwarae heno hefyd yn Aberystwyth. Fe allu'r Met fod allan o'r 6 ucha heno. Na fe mor agos i fi. Yndi, yn sicr, yn agos iawn. Ac os mae canlyniadau yn mynd yn erbyn Met heddiw, fel ti'n dweud, allan o'r 6 ucha, ond os mae'r canlyniadau yn mynd efo nhw heno, fydden nhw yn y 5 safle, gallu bod yn y 5 safle, ac yn bwysio ymlaen am Ewrop. Yn eich wythnos diwethaf yn erbyn Dyrwyddon, y Met, gol hwyr Elliot Evans, wedi bod yn redi'r gwael. A hefyd, y rheolwr, Dr Christian Edwards, wedi cael ei daro'n wael yn ddiweddar. Falch clywed bod e'n gwellian. Sut allai hynny effeithio grŵp o chwaraewyr? Yndi, mae'n gallu cael effaith negyddol. Yn ystod y marfer yn union, di o ddim yn neis i'r chwaraewr gael weld hwnna. Ond yn sicr ar nhw bawnsio nôl wsos dwytha a gael ganlyniad a 3 phwynt iddo fo. Ac fydden nhw'n deithio lawr yma heno ac yn gobeithio wneud yr un peth iddo fo tra bod o adre. Reit, Caernarfon, gartre, ar nos Wener, dan y llif oleuadau. Chi wedi chwarae yn erbyn nhw. Fe'n o her yw i dod fan hyn unrhyw bryd? Wel, yn sicr, mae'n her unrhyw bryd ti'n dod yn erbyn Caernarfon. Mae'n sicr yn neud yn anoddach pan ti'n dod yn fan hyn. Ac ar nos Wener, o dan y llif oliadau, bron i 1000 o bobl yma, pwy sy'n gwybod? Gobeithio. Mae'n gallu bod yn lle anodd iawn i ddod, ac mae'r canlyniadau yma, tymor yma wedi brofi hwnna. Neb sydd wedi gyro nhw, ac Met Caerdydd oedd y tîm olau gyro nhw yn gyngrair. Hyfryd o Jake, diolch yn fawr am y tro. Gyd i fynd i'r pwynt sylwebu. Fydd Jake yn ymuno dan tîm sylwebu. Ni cofiwch bod y sylwebeth yn Saesneg hefyd. English language commentary is available on the red button. Mark Jones a Tommy Morgan waiting for you there. Yn i fynd i'r pwynt sylwebu. Fel ni sôn, fydd Jake yn mynd lan. A nawr dwi'n mynd i guddio yn rolau cynnes, dwi'n credu. Yn i draw at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch hogia, noswaith dda, bawb y llif oleuadau'n disgleirio ar noson allai fod yn un arwydd o caol tu hwnt. Fydde buddigoliaeth i Caernarfon bron iawn, da chi'n tybio i selio'i lle nhw'n y 6 ucha. Maen nhw yn gwneud 2 newid, Darren Thomas a Ben Clark yn ymddangos. Ben Clark i ymddangosiad cyntaf ar fenthyg o dîm y Seintiau. 1 newid yn hîm Met Caerdydd, a mae Miles Davies yn dod i fewn am Phillips. Ac Alex Ramsey i ganfed gêm yn uwch gyngrair Cymru heno. Ac yn un o'r golwyr gorau yn y cyngrair. Ac Chris Baker, penblwydd hapus Chris, yn 6 oed heddiw. Yr hyn sy'n ddifyr, di Caernarfon ddim wedi colli adre. Dim ond unwaith mae Met Caerdydd wedi colli oddi cartre y tymor hwn. Dyna pam bod hon yn gêm sy'n dod â dŵr i'r dannedd. Bachgen ifanc ydy'r dyfarnwr gyda llaw John Andrew Jones. Dipyn o noson iddo fo. 24 oed ydy'r bachgen o'r Wyddgrug. Baker at Will Evans. Ac yn syth llosedd ar y blaenwr mawr. Noswaith dda, Malcolm Allen. Noswaith dda i bob am gêm. I edrych ymlaen i Met Caerdydd dod yma ro buddigoliaeth wrth dwytha. Da ni'n gwybod
Caernarfon colli'n dre newydd yn y gêm dwytha, felly illa. Mae'r nyrfa mynd i setlo ar ôl i 5 munud, dwi'n gwybod ni, ond am sefyllfa di hon yn barod, Will Evans fyny, curo'r peniad ar Gareth Davies just y penelyn yn troli benno. Ie, y cyfarwyddiadau yn ofalus gan Ramsey. Ac byddech chi'n tybio mai Elliot Evans sy'n mynd i gymryd y gic. Ac oedd y ffigiad bach gan Joel Edwards yn gymorth hefyd. A dyna ni gip ar Anthony Williams sy'n yng ngofal y tîm hyn yn absenoldeb Dr Christian Edwards. Ie, ddim yn bell. Ddim yn bell, oherwydd perffaith o safle doedd i gymryd y cicrydd na ar i grymannu i gonol bella, ond mae'n mynd i gymryd andros o ergyd i giro y golwr yma Alex Ramsey. Woolrich ydy'r hif 4. Elliot Evans eto at yr Evans arall. A mae Will Evans ddim yn edrych eipyn bach mwy fel ymosodwr heno i chwarae fyny neu bryn Gareth Edwards. Da ni'n gweld y sydyn iawn. Mae Caernarfon ella mynd i ddechrau efo 4 ond maen nhw'n mynd i addasu 3 yn y cefn. 4edd gêm y dyfarnwr yn unig yma yn uwch gyngrair Cymru. Ac noson fawr iddo fo, ond noson fawr iawn fyddech chi'n tybio i Met Caerdydd. Pe bai nhw'n colli hon, yna mi fyddai'r gofod rhyngddyn nhw ac Caernarfon yn mynd yn 6 pwynt. A mae yna 7 gêm i chwarae ar ôl heno. Yr amddiffynwr mawr Lewis yn ei hyrddio mewn i'r cwrt. Ac ar hyn o bryd i Caernarfon ddim di bod allan o'i hanner ei hunain. Dyma'r dyn sy'n gallu sicrhau bod hynny yn digwydd. Bradley. Mae'n rediad da ganddo fo. Oedd ar hwm da i feddwl. Nathan Craig i mewn ac mae hwnna'n glosod ar Will Evans o dan drwyn y dyfarnwr. Ie. A mae Will Evans, eisiau gair efo Nathan Craig. Mae'n un o hynna. Nathan yn ddeithio nes i gyrraedd mor gyfle yma o'n i medru. Oedd o'n gwybod be oedd o'n neud, mae gynnu am. A Will Evans yn gofyn fel pam. A bod yn gynnar y gêm, Will, dyna pam ddim yn cael y gadi fel un oherwydd. Mae Nathan yn gwybod, wow, mae hwnna'n dacl caled, llawn dwi'n galw i. Lle mae o'n mynd trwy'r dyn. Ond dwi wedi sbio yn barod, Mae Caernarfon wedi mynd 4 yn y cefn. Mae Ryan Williams wedi mynd wrth ymwyl Gareth Edwards. A mae Joe Williams ar y dde, Nathan Craig. Ar y chwith wedi mae Ben Clark. Mae o'n mynd i ista o fanna. Mae ffilm wedi 4 o flaen o. A wedyn 1 fel Kai Jones yn arwain y llinell fan. Felly 4-1 ydy i Caernarfon. Ac i'r Met heno, maen nhw 4 yn y cefn efo 2 yn eistedd wedyn. Gyda nhw Baker a Corsby'n ista. 3 o'i blaen nhw. Miles Davies ar y dde, Jordan Lamb, Elliot Evans ar y chwith. A Will Evans fo fydd yn pwyso. Ac yn achosi problemau Gareth Edwards heno. Gic gornel, gynta'r gêm, yn cael ei hennill gan Lam. Jake Phillips, bellach yn y pwynt sylwebu efo ni. Fel ti'n dweud, Max, Ben Clark yn fanna yn canol cae ar ben ei hun. Gallu bod yn swydd reit pwysig heno ar gyfer fo. Yn sicr ar ben ei hun, gen i fel chwaraewr yn erbyn os sydd efo digon o brofiad i greu broblemau i amddiffyn Caernarfon. Joel Edwards sy'n paratoi i gymryd y gic gornel. Ac wrth gwrs, mae'r amddiffynwr mawr Emlyn Lewis wedi symud fyny. A mae Baker sy'n gawr o chwaraewr ganol cae yno hefyd. Ond gwaith da gan Kai Jones yn ôl yn cynorthwyo i amddiffyn. Ond mae hwn yn gychwyn bach ar y droed flaen gan Met Caerdydd, yn dydi? Wel, yn sicr, maen nhw wedi codi tempo, maen nhw wedi dod yma i chwarae'n uniongyrchol. Maen nhw'n trio chwarae peli hir, mae fyny at Will Evans. Wedyn maen nhw'n codi'r briwsion, codi'r ail bel na, sydd fel arfer Caernarfon yn gryf iawn yn neud. Maen nhw'n trio chwarae i bel droed yn hanner Caernarfon. Ac ar hyn o bryd maen nhw'n llwyddo. Popeth yn cael ei anelu ar hyn o bryd ag at Bradley, Joel Edwards sydd efo fo. Ac mae Bradley wedi gweld dipyn go lew o'r bel, a bachgen o Flaenau Ffestiniog. 1 gol ganddo fo hyd yn hyn y tymor yma. Yr hif 11 yn ysgidioren ydy Leon Smith. A mae hwn yn chwaraewr bach dawnus. Baker mewn yn galed arno fo, nôl eto at Bradley, a mae'n fod frwydr dda yn dri rhwng Bradley a Joel Edwards. Wel, maen nhw'n lledu'r chwarae fo Brookwell un ochr a Sean Edwards. Mae gynnon nhw wedyn y ryddhad na efallai i Leo Smith a'i Darren Thomas reit wrth ymyl nhw fanna. Ond y beth pwysig ydy, dyn nhw ddim eisiau cael eu cyfri
Fyna un chwaraewr ychwanegol yna i Met Caerdydd, mae rhaid i Ben Clark just cymryd dipyn bach o gyfrifoldeb. Miles Davis, yr holl ffordd nôl at Will Fuller, a dwi'n meddwl efo cyffyrddiad cynta. Will Fuller o'r gêm. 2 munud i mewn. I arbedodd o gic o'r smotyn yn y buddigoliaeth bwysig iawn i Met. Yr wythnos diwetha, buddigoliaeth sy'n ail danio tymor y Met. Ac i ail arbediad o'r tymor o gic o'r smotyn gyda llaw. Golwr da. Thomas! Well, Thomas... A Brookwell yn y diwedd ar ergyd. Thomas oedd y bel iddo fo, ti'n rothol iawn am Brookwell yn cael yr hediad a mae o mor gyflym, unwaith ti'n cael hanner llath, mae'n gwybod, mae'n codi ben. Ti'n gwybod be, mae'n rhaid droed efo, felly rhaid fo canolbwyntio i bach mwy rhaid, Jack. A dwi'n meddwl, yn y sefyllfa oedd yn siomedig, nath o'n neud o golwr weithio. Yn sicr, ie, fel ti'n dweud, mae'n siŵr bod o'n dweud fwy hyder os oes hwnna ar ei droed chwith. Ond dyna ni, shot y gyntaf ar y gol. A fel oeddech chi'n sôn, Jake, un ochr mae Brookwell ac ar yr ochr arall mae Bradley. Maen nhw'n opsiynau da ar y fasgell, yn dyn? Yndi, yn sicr, a fel oedd Malcolm yn sôn, wedyn mae hwnna'n gadael digon o lle yn canol cae i'r Leo, i Darren Thomas, ac hyn ydy'r chwaraewr bwysig fydd Caernarfon i siarad fel heno. Dwi'n meddwl, fod Jake David, mae mor bwysig, oherwydd pan ti'n dan bwysa, mae gyda chdi chwaraewr sy'n mynd i'r rhedag efo'r bel. Oherwydd pan ti'n rhedag efo'r bel, ti'n mynd i symud y dîm i fyny hefyd. Jones yn illodd y peniad Woolrich, sy'n wastad yn tacluso dydy tu ôl i Lewis at i golwr. Ac Edwards yn curo Evans, a da chi eisoes mewn faint 7 munud wedi gweld sawl brwydr yn amlygu hun. Mae yna amddiffynwyr mawr yn erbyn blaenwyr mawr, mae yna chwaraewyr ganol cae bywiog yn erbyn chwaraewyr ganol cae bywiog. Rhif 16 ydy Ben Clark i Caernarfon, gen i olwg arno fo yn y man, ond i gêm gyntaf o wedi ymuno o'r seintiau newydd. Craig ato fo. Thomas, Brookwell a Woolrich yn geid yn arferchog ac yn cymryd i amser ac yn aros am yr hediad gan Miles Davis, a mae Miles Davis yn aros am y camgymeriad gan Nathan Craig, oedd Craig yn lwcus iawn fanna, oedd y golwr yn effro iawn. Nath y waith da golwr fanna. Cod anfarth i'r golwr fanna fo'i safle cychwyn o. Oedd o'n just darllen bod Nathan Craig yn just yn dallu hyn o Miles Davis yn rhedag i mewn o'i ochr dall o. Mae rhaid i Nathan just agol i gorff, just i fod cael gweld. Mae Fulham ar y blaen yn Abertawe. Mitrovic di'n rhoi Fulham ar y blaen mewn gêm fawr yn y pencampwriaeth. Ac os dwi'n clywed yn iawn, mae Aberystwyth hefyd wedi mynd ar y blaen yn erbyn derwyddon Cefn. Lewis di symud i fyny. O'n agos. Bydd o'n da na, oedd y peth. Dyna oedd y cwestiwn mawr, oedd wedi cael... Oedd wedi aros i fyny nawr cicrydd oedd ac fo sy'n mynd i gael y dafliad hir mae'n edrych. Wrach bod wedi rhagweld y tafliad mae'n dod ac os fan hyn oedd o eisiau bod. Sy'n beth i tafliad hir yma Ond i ddim mae Jake yn gafel yn y bel o'n blaen ni. Mae eisiau taflu hon i mewn. O, ddim agos mae'r bell os o Jake di taflu hi. Cosby. Hawdd i Ramsey. Dwi'n meddwl, dod yn ôl at Ramsey yn y gol eto de. Mae wedi bod yn asgwng cefn i llwyddiant mae Caernarfon wedi cael dros y blynyddoedd dwytha yma. 12 lechan lan mewn 30 gêm. Nath o gychwyn tymor dwytha, 5 lechan lan yn barod. Tymor un. Paulo Mendes gyda llaws wedi cael y gol gynnaf na i Aberystwyth. Dyna fo un o'r prif resymau diamheuol glos lwyddiant Caernarfon. Baker o'n mynd i chwipio honna mewn yn sydyn. Thomas yn gweld Bradley cynnig i hun.
Mae tîm Caernarfon, mae'n tîm cyffroes ofnadwy ar bapur. Mae'n llawn cyflymdra, mae'n llawn tricia, ond mae rhaid chdi gael y chwaraewyr yn y lle cywir ar y cae iddyn nhw achosi problemau. Ar y munud, mae'n gorfforol cry, mae Met Caerdydd ar ben y gêm. Yna ni olwg ar Sean Ydley ar moustache. Mae'n tasiwedd o hyd. A mae'n codi arian gyda llaw, mae gymar o. Mae'n ydyn chi'n arall. O, hwnna'n smart iawn. Hwna'n mwy smart da'n Sean Ydley yn ydyn yna. Hwna'n bel dda i Lwybr Evans. Ac bob tro mae Evans yn ymylu at y cwrt. Mae'n o leia 2 o amddiffynwyr Caernarfon yn heidio i gwmpas o Craig. Mae hwnna'n basfach i ddigon o le i ganol y cae at Smith. Na chi, bas hyfryd. Smith at Bradley. Bradley ar dderchog traed cyflym. A nid am y tro cyntaf Joel Edwards yn ei gyrra fo, a mae hwnna yn datblygu'n frwydr dda. Mae Joel Edwards wedi bod un o chwaraewyr gorau'r i'w gyngor ers rhai blynyddoedd rwan. Cysondeb gyda fo, chwarae bob gêm bron. Tymor un eto fo Emlyn Lewis i Met Caerdydd. Felly mae'n un o hynna, fydech chi ddibynnu arno fo fel amddiffynwr. Digon o brofiad. Cosby at Evans at Smith, yn ôl at Evans. Ac mi oedd y bachgen ifanc ma, da ni sôn amdano fo. Clark yno wedi darllen y sefyllfa'n dda, fydd hi'n ddorol i weld o. Maen nhw'n addo pethau mawr, disgwyl pethau mawr. Ar dderchog, Joel Edwards eto ar Bradley. Y bel mae'n at Elliot Evans, sbiwch ar y golwr. Allan yn syth. 10 munud cyntaf bywiog. Mae hyn, sy'n deimlad yna, Jack, dwi'n gwybod, ymwysodwr o'n i, ti'n mwy am ddiffynwr, sy'n deimlad yna pan mae y golwr yn gweiddi'n gynnar, pan mae yna rhyw camddealltwriaeth ella yn yr awyr rhwng, ti'n gwybod, mae'n ymwysodwr ar dy gemdi, ti isio pasio nôl, do'n cymryd. Mae'n bwysig bod o'n allan yma, Andy. Yndi, sicr, mae'n bwysig bod o'n gymryd y gyfrifoldeb ac yn gynnar. Unwaith mae yna bach o camddealltwriaeth, mae'n neud yn anodd i chi ac y golwr wedyn, ac mae hwnna'n gallu creu broblemau, ac da chi'n misio hwnna yn enwedig yn y 10 chwarter awr gyntaf o'r gêm. A sa fi fel blaenwr wrth y modd os fysa yna amheuaeth yn yr awyr. Ond dim efo Ramsey, mae o'n neud i benderfyniad yn gynnar dydy. Yn neud pob o bod, mae'n gwyddi ffwr, neu mae'n gwyddi golis, un neu llall. Unwaith eto, Craig ar Evans, a mae rhywun yn holi'n dawel bach. Pa mor hir di'r lastig ar ymynedd y dyfarnwr yma? Dros y blynyddoedd, faint o weithiau da ni'n gweld Nathan yn neud hyn. A mae'n cael get away. Ond, ti'n gwybod be, mae o hefyd wedi gorfod dysgu a cael ei gosbi y ffordd anghywir hefyd. Ond, mae o'n just ei cant y cant, a dwi'n just meddwl weithiau, fyddi o ddim taclo. Mae o'n just cam amseru. Elliot Evans yn paratoi i roi hon i mewn. Mae hon yn sal gynno fo, yn sal iawn, a Craig yn cael ei chlirio, yn cael cyfle arall o bosib. Y bel yn fewn yn sydyn yn tro yma gan Elliot Evans. Thomas, casglu, tot. Syniad yn da, Woolrich, Miles Davis. Mae Miles Davis yn gyd yn dda i fynd heb. O, ddylai'r dyfarn. O! Fysa chi di upsetio so honna wedi cael roi yn eich erbyn chi, Jen? Yn sicr, ie. Dwi'n meddwl bod pawb yn y lle yma yn great surprise bod hwnna wedi cael ei roi yn erbyn Miles Davis. Dwi'n meddwl mae o'n just eitha fo hyn yma beth dwi wedi gwneud. Chwarae teg iddo fo, ond mae pob yn ei cael gwybod eblaw chdi, Nick, wrth gwrs. Ramsey. A Jones unwaith eto ni hennill yn yr awyr fel mae'n geid mor amal. Brockwell. Ac unwaith eto Miles Davis. Gwaith da gyda fo. Dwi'n hoffi golwg y Miles Davis ma. A fi'na hefyd. Mae wedi chwarae'n dda iawn tymor hyn i Met Caerdydd. A dwi just... Mae Caernarfon yn i'w fygwth i gyflawni. Mae yna just y penderfyniad anghywir ar yr eiliad ola yn y treian ymosodol y cae fyny rwan. Ydy o'n deg bod Caernarfon di dechrau dod nôl mewn i'r gêm, dwi wedi setlo dipyn bach. Mae nhw wedi efo'r chwaraewyr, efo'r gallu sy'n ganddyn nhw i redag heibio nhw, felly nhw sy'n dod â nhw yn ôl i fewn i'r gêm, ond mae'n rhaid chdi treidio eipyn bach mwy. Mae nhw wedi debel i ffwrdd rhy hawdd yn y cwrt cosbyn, a just tu allan y lle pwysig wrth gwrs yn ymwysodol.
Derwyddon Cefn wedi dod yn gyfartal yn erbyn Aberystwyth. Felly dechrau bach bywiog i'r gêm fanna. Mae wedi bod yn gêm bach o chess hon ar y munud o. Un yn edrych hollol wahanol tactega. Mae Caernarfon eisiau cael y bel i lawr i chwarae trwy ganol cae. Lle mae Met Caerdydd yn mynd yn union gyrchol heno a trio'r curo'r ail bel. Na fydd o just yn meddwl rwan sut beth eith o cael i chwaraewyr geith o lanwad ar y gêm mwy ar y bel. Woolrich eto. Gadael i Fuller. Mae yna chwaraewyr da, mae ydych chi sôn am Cosby, ydych chi sôn am Miles Davies a Baker. Yna chi 3 da yn ganol cae, a wedyn mae gyda chi Brookwell sy'n mor gyffroes. A mae Brookwell, mae cael ei adael allan o'r tîm yn amlach na fydde rhywun yn disgwyl, so hwn yn cychwyn gêm i fi bob tro yn cysondeb i'r peth, mae'n debyg yn de. Ie, nes i ddeud un tro Daniel James, iawn, ond wrth gwrs, da ni'n gwybod ar gwahanol lefel, lle speedboats heb dreifar. Wel, mae Brookwell yn remeindio fi o hynny. Gymaint o weithiau, rhedeg mewn i traffig. A sbio beth i gwybod i Daniel James ar o fydd edo. Wel, dim ar o fydd edo, ond ab chwaraewr mae o yn datblygu yn. Ramsey. Neth eto Jones. A mae gan y ddau dîm yn does y chwaraewyr yma. Mae Jones y dda fan yna, do. Dim bodloni ar ei ffeniau, hyfryd gan Thomas. A mae'n rhedeg i lwybr Lam. Lam at Elliot Evans ac yn ôl wedyn at Joel Edwards. A rwan maen nhw'n trio, maen nhw wedi mynd am chwarter awr yn fod yn union gyrchol, rwan maen nhw'n trio chwarae trwy ganol cae fel hyn. Dwi'n licio hynna, dwi'n licio ti ma'n sy'n cymysgu chwarae, mynd un ffordd am dipyn a wedyn wrth i Caernarfon syrthio nôl y fe am ddiffyn o'r dos am cyflymdra yna, wedyn mae yna le yn ganol cae iddyn nhw trio chwarae, felly just clefar. Mae Jones, dim yn cyrff honna. Lewis chwilio am Evans, oedd hi'n bwysig iawn bod Edwards fan yna doedd. Craig. Ti'n gwybod be, bwysig am bod Edwards yn cael ei droed iddi, ond i edrych ar Ryan Williams, oedd oedd flaen o. Mae rhaid bod feddwl bod Gareth yn mynd i methu hwnna efo'i safle gwarchod. Rhaid bod fod tu ôl fo. Mae hwnna'n bas. Ddyle cadw gyda well fanna. Brookwell di mynd a mae yna gyfle am wrth ymosodiad fan hyn. Mae gan Edwards. A mae Edwards allan at Lam. Sy'n i derbyn i nawr. Darren Thomas. Sbiwch fel mae Thomas yn mynd nôl i gynorthwyo'r amddiffyn. Da chi'n colli hynny'n ei gêm o weithiau. Mae pawb yn canolbwyntio ar y pethau llachar mae o'n i wneud ymhen arall cae. Ia, mae Met Caerdydd wedi dangos pan maen nhw mor anodd i'w curo tymor hyn. Sa'n llawer o dimad yn ei cweir i Met Caerdydd. Maen nhw mor drefnus a disgobliedig a i safle gwarchod o gwych gan Darren trwy coesa. Mae yna 20 munud i'n mynd i rywle, boys. Go iawn, Met Caerdydd yn dod yma efo plan, a yn bendant mae hwnnw'n gweithio yn well na be mae Caernarfon sy'n neud ar y funud, a mae gynno Caernarfon y chwaraewyr efo'r gallu i wneud rhywbeth ddigwydd, mae'n eiliad i droi y gêm ar ei ffen. Dyn nhw ddim wedi cael argraff eto ar y gêm, ond i Kevin sydd wedi mynd, a ti'n gwybod, efo chwaraewyr fel Darren Thomas, Leo Smith. Weithiau da chi'n teimlo nad ydy rhywun yn sicr be i wneud, ac oedd na ddim byd yn argyhoeddi fanna. Mae Caernarfon wedi colli'r meddiant braidd yn rhad fanna. Oedd fi ddeud, o'n i'n reit syni bod Darren yn cymryd y taflid yma, a fi Edwards o'r gefn mynd fyny, ac dwi'n siŵr os oedd na training ground throw-in di trio, ond na rio ddim dod quite off yn tro yna, na dda. A neb yn siŵr beth yn mynd i ddigwydd na gwydd. Digon o rygbi gyda llaw, a'r S4C dros y penwsnos, a mae'r bel gan Lam. A mae Elliot Evans di gyd yn dda i wneud rhywbeth o'r bas yna, ddim cweud digon da, mae'n cael ei groesod mewn, chwilio Miles Davies.
Ac fe fethodd y Met ddau gyfle bach fanna. Fysa pasio mwy cywir ddwywaith di gallu creu problemau. Ond pe o cynnar i fewn gan Elliot Evans, di gweld Mael Davies yn rhedeg ar draws, Nathan Craig wedyn. Mae Nathan wedyn yn gobeithio, mae Ryan Williams yn mynd i godi o'i fyny. Mae'n un anodd dydy pan mae'n chwaraewyr fel lawr yr asgell sy'n fodlon wneud y rhediadau yna a draws yr amddiffynwr. Yndi, ond fan yma, jyst eisiau bach o siarad rhwng y ddau. Nathan yn sicr yn pasio ymlaen, ond mae rhaid i fod gael bach o gwybodaeth i Ryan bod o'n dod. Ac mae hynna'n gallu bod achosi broblemau fel ti'n dweud, yn rhedeg ar draws amddiffynwr efo dim dealltwriaeth rhwng y ddau. Ni weld fan hyn, mae Emlyn yn just cuddiad y bel, a Cai yn just yw dynnu gris o fi bach, yn llawar. Mae Ryan Williams yn trio faint fedri ddod i fewn ar Will Evans. Pan mae Will Evans yn mynd y byr, mae Ryan yn trio dod i fewn efo sy'n gadael. Dipyn bach o fwlch tu ôl efo. Dwi'n gwybod os di Gareth yn darllan. Mi dylai fo wybod mae yna fwlch yna. Mae eisiau cael o. Evans eto yn gweithio yn galed iawn. Thomas, tu fewn o'r mae Smith. Frathiad bach ar y bigwr yn gan Lam, dim byd mwy na hynny. O'n i'n meddwl bod o'n mynd i wneud o waith o fanna, o'n i'n meddwl bod o'n mynd i frifo daro ni. Och chi disgwyl chop, Lam chop fanna. Crafiad bach o'na, dim byd mwy na hynny. Na ddim digon o gig ar y dacl yna. Asgwr yn y gynnen, rhwng y ddau yn poethi. Mae Jake yn edrych yn hollol ryfeddol ac yn dweud, pwy ydy'r ddau foi yma dwi wedi mynd efo nhw'n y pwynt sylwebu. Lliw rhyw fynt ar y dyfarnwr. Un sosi ydi o Jake, rhaid i arfer efo hynny. Ac yn y cyfamser mae'n y gêm ymlaen, oedden ni hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf ohoni a mae'n dal yn ddisgôr a mae wedi bod yn gêm bach y math o gêm ddeniadol o'n i wedi darogan. Unwaith eto be'n yn chwilio am Evans nawr te Elliot Evans, tasgu hon yn erbyn penol Clark Bradley. Smith. A mae Bradley mae wedi symud allan yn dda, sbych dau ddyn yn mynd efo, maen nhw'n gwybod beth yw'r bygythiad yma. A maen nhw'n neud o dda ddo, maen nhw'n neud o'r un peth o Brookwell ochr arall, maen nhw'n ddau yn mynd allan. Felly mae yna rhywun yn smar, felly does yn ganol y cae. Dwi'n meddwl bod sa Bradley a Brookwell yn codi penna. Sa'n nhw'n gwybod bod yna rhywun yn hyd yn rhywle. Maen nhw'n rhedeg o'r penna lawr. Sgan fi'n problem mwyn os dyn nhw'n mynd heibio i dyn. Os dyn nhw ddim, mae rhai nhw jyst codi penna wrth rhedeg. Thomas. Mae hwnna'n bas dda, Jones. A mae Jones wedi heibio'r goli! A mae wedi rhoi ddi heibio ar ôl gwneud y gwaith caled i gyd. Nath o mor dda. Ac yn y diwedd oedd hwnnw yn gyfle Malcolm Allen. A mae'r pwysau yn dal yno! Ac oedd angen yr arbediad o ergyd Bradley. Ac oedd o bron iawn ag achub cam Kai Jones am hanner munud i Caernarfon. A rhywsut, rhywfodd, mae'n dal yn ddisgôr. A dyna beth wedi ddigwydd efo'r chwaraewyr sy'n gynno Caernarfon. Ti'n edrych ar Leo Smith yn cymryd y cyffyrddiad ychwanegol yn ganol cae. Just i osod y bel i Darren Thomas. I baso wedyn i cae. O na well cyfan ar ergyd gwych na gan Sean. Yn dod i mewn o'r asgell dde na ar i droi chwith i'r postyn bella. A'r betiad hawdd o'n i'n meddwl yn y diwedd. Y golwr Fuller wedi darllen ni. Ond am gyflau cae. Oedd hi'n wych o bas efo'r pwysau perffaith. Yn gwybod bod o'n ni gyrraedd yna cyntaf o gwmpas Fuller. Methu'r ergyd am y gol. Un Evans at Evans arall. O hwnna ddim digon cywir. Mae'n cael ei chlirio gan Joe Williams a bel at Woolrich. A dyna ar weitha mor ddeniadol mae'r chwarae wedi bod. Dyna'r gwir ymdrech gyntaf ar y gol ynde. Caernarfon sydd wedi dod agosaf ethyn nhw ddwywaith. Dyna'r symudiad o safon gorau'r gen, de. Ti'n wedi agor amddiffyn, di bod yn amyneddgar, disgwyl yn ganol cae, Leo, jyst yn gosod y bel i Darren. Darren yn gweld y bas, ond hefyd yn mynd i cynhyrchu'r bas efo'r pwysau perffaith. Gorfod y bwysau ar honna. Ac yn y diwedd. A mae Kai Jones, dwi'n siŵr, yn dal i feddwl am y cyfle. Wel, sbia'r bas na.
Sbi ar bas na. Mae o'n gwybod mae'n mynd i gyrraedd cynta. Dyma'n mynd i'r llawr. Mae'n ongl anodd, mae'n ongl dyn. Ond dwi dal yn meddwl oherwydd nath o lithro iddi. Mae o'n mynd i sgorio. Ac hwnna bosib di'r broblem efo Caernarfon. Gen nhw ddim digon o goliau yn sicr gen ar forwards. Mae yna lot o midfielders o heina yn chipio mewn efo'r goliau, ond prif sgoriwr tymor yma, be gen efo? 5 gol. Jamie Breeze. Yna Jamie Breeze, mae'n sgorio 5 gol dyn nhw trwy tymor dwytha. Felly mae o'n ei dda, ond ti'n hollol iawn. Dyn nhw ddim yn sgorio digon. Mae yna 2 dîm ar y cae gyda llaw sydd wedi cael claffeb sgorio ar tymor yma. Do, maen nhw wedi. Di Met ddim llawer iawn gwell, ond mae Caernarfon, da chi'n teimlo, yn dechrau poethi. Smith. Yn y diwedd y bas yn sal. A mae Will Evans, wel, diolch am di ddiolch am beli felly pan mae'n gofod rhedeg ar ei ben ei hun ac ei herlu nhw, ond mae fodlon gwneud. Mae o'n, ond mae o'n gorfod cadw 2 amddiffynwr canol o brysur, cofio efo Ryan Williams a Gareth Edwards. So fi'n blino ar rhedeg ar ôl peli fel a trwy nos. Ie. Yn wedi rŵan, Malcolm. Ond Mae yna lot o amddiffynwyr, mae Czech yn y gyngraid yma, ti chwarae yn y gyngraid, felly, yn neud hynna, jyst chwarae'r peli lawr o Sianeli, yn lle, nod hanner cyfla i'r ymosodwr gael y bel. Fyddo weithiau mae'n helpu'r tîm, jyst i sefydlu hynny yn y hanner y tîm arall. Da chi'n eisiau bod yn stuck yn hanner eich hun weithiau, jyst troi nhw rownd, gafel nhw gwynebu golyn hunan, a ffordd nhw mewn i cangymeriadau, ac pwy sy'n gwybod yn eich digwydd. A fel ti'n gweld eto, Pel arall yn edrych i'r gorneli ac yn trio troi'r amddiffyn Met Caerdydd yn ôl. Yep, oedd Will Evans yn y blaen yn cwyno bod o ddim wedi cael pas gynt. Ie, dwi'n mynd. Dynwch hanner cyfle i fi, mae'n dweud. Hollol. Dyma dim cyfle. Dwi'n hollol dall. Hei, os ti wedi bod am bwysau fel amddiffynwr, ti isio i fi bach o orffwys, dim just amser i ailgasglu, aildrefnu, hon oedd y cyfla, hon oedd y rongl, ti'n bod be, mae'n mwy tyn ar gon i feddwl efalla, mae dyn ni dy ddau, dyn ni'n ôl, lle oedd Sean yn rhedeg i fewn ar y postyn pell yna. Sean Bradley. Wel, so Jamie Breeze wedi cael y cyfle, dybed fysa'r stori wedi bod yn wahanol. Faint o weithio mae wedi gwneud hynna ar raglen sgorio yn ddiw tymor hyn. Mae rai fi gyfadde, ond ni dipyn bach y feirniadol o'r golwr bod wedi cael ei giro at y bel, ond o leodd wedi gwneud digon i Ery Jones yn Llydan yn doedd. Oedd, ac hefyd sef wedi mynd i dynnu fo lawr, felly nath o'n dda iawn i beidio sticio un o'r breichiad. Na, dyma Thomas yn mynd i roi cyfle arall i Kai Jones, a Kai Jones gyfyd y cyfle yma! O, da! Anghofiwch am y cyfle gafodd i fethu. Mae wedi gwneud yn iawn. Ac unwaith eto, yn bwydo oedd Thomas. Ac mae rhaid i chi ddeud, ar dystiolaeth y 5 i 10 munud diwetha, mae Caernarfon yn heiddi bod ar y blaen, a ma' nhw, o gol i ddim. Wel, ti'n bod o sôn pan ti'n cael siar o'r gen Darren yn jyst o'n gipio'r be mor sydyn o'r wrth ymlyd. A wedyn, mae i gyd i fyny Cai. Rwan, dwi newi fethu cyfla, mynd eiliadau yn ôl. Rwan, mae'n amser i'n dod eto. Be dwi'n mynd i wneud? Mae'n codi ben, mae'n pwyntio un ochr, mae'n edrych un ochr, mae'n siapio i gorff un ochr, ond mae'n chwipio i ffordd arall. Dyro'r llygad i'r golwr, mae o'n mynd amdan hwnna, a mae'n chwipio mewn i gornel. Gol dda. Yn sicr, ie, ac Darren Thomas yn darllen y gêm yn rili dda fan'na, yn nicio'r pêl ac yn rhoi cyfle arall iddo fo unwaith eto. Ac fel oedd Malcolm yn deud, fod i'r chwaraewr tisio bod yn bwydo Kai Jones fyny ffrynt. Posib bod y gyfle munud yn ôl yn ei feddwl, ond nath o ddim gadael i hwnna stopio fo sgorio tro yma. Mae hwnna'n bwynt da o'n i'n meddwl, ydi o'n dal i boeni, ond oedd o'n hollol sicr yn doedd. Mae pethau mynd o ddrwg i waith i Abertawe, mae'n o'r ei hôl i adre. O 2 gol i ddim yn erbyn Fulham. Mitrovic wedi cael yr ail gol hefyd, ond oedd nhw'n dallt i gilydd ar ei Kai Jones gyfeirio at Thomas. Pwy fanna meddwl fo, a mi ath o. Wel, efo'r cyfle cynta, cofia, Darren Thomas nad bwydo'r bel na drwad iddo fo. Ond o'n i'n just meddwl, efo honna rwan, o'na fwy o bwysau yno fo. Oherwydd be oedd wedi digwydd eiliadau cynt, gynno fo yr hunan hyder, o gynno fo dal 30-40 i gyrraedd y gol, cofia, i feddwl amdan y cyfla.
Doedd ddim yn gyfle lle un cyffyrddiad yn y cwrs Cosby. Mae wedi gwneud rhedag o'r ffordd a wedi cadw i ben. Siapio i gorff, deud bod o'n mynd un ffordd o'n lygad a chwipio ar draws i'r gornel. Ac oeddwn ni sôn am brinder goliau Caernarfon. A honna di gol gynta Kai Jones yn yr uwch gyngrair y tymor yma. Ond Darren Thomas, fel oedd Jake Phillips yn ei ddeud, nath o'i chipio hi'n dod, nath o'i dwy ni. Mae mewn gan Lam, nawr te, sa croesiad gwell fanna, ac oedd Evans di amseru'r rediad yn dda. Nawr te, dyma fel doth hi, oedd o'n effro. Sbiwch, ie, mae'n deitha gol o bron iawn, dwi'n mynd i dy chwyth di. Fi ath i'w ddefo. Do, ond siapio gorff efo. Ti'n gweld o yn yr eiliad na, just siapio gorff, mae'n deitha fo, na, dim y gornol yna, just efo'r lygad. Mae'n gêm bach seicolegol yma na. Dwi'n meddwl bod lot o bobl yn dall hyn, de. Newid fyth, mae'n di aros am i. A bel gan Brockwell. Mae hwnna'n gwiroddi ar amddiffynwr. A mae hwn yn gyfnod da i Caernarfon. A mae nhw eisiau cymryd mantais o fwy na'r un gol. Mae gen i ddangos i fyny rwan. Nhw sydd wedi bod yn y tîm gorau yn y 10 munud chwarter awr dwytha. Gath o lot o amser i feddwl am y gol. Ydy o bod chi'n cael gormod amser? Does am cwestiwn ar ôl beth ddigwydd mynd i danol. A mae wedi dangos cryfdar meddylfryd yma na, de, i feddwl, na, dwi'n mynd i ddangos, dwi'n mynd i wneud i fyny am fethu, dwi'n mynd i sgorio. A mae wedi chwarae'r rhan mewn 2 gêm ar 10 y tymor yma, ac eithrio un, mae wedi dod ar y cae yn bob un o gemau'r tymor. Mae'n siŵr bod e hefyd yn meddwl, dwi heb sgorio'r tymor yma chwaith, so hynny wedi gallu dod i feddwl o. Dwi'n cofio, de, dwi'n meddwl gêm gynta tymor dwytha, pan nathon ni yma efo rhyw sgorio, a nath o sgorio yn ei gêm gynta ar ôl ail ddychwelyd ar ôl bod yn Portmatho. Do, mi nath o. Baker. Mae o wedi bod yn dawel, da ni sôn llawer am Baker, Edwards, ac yn sydyn, mae Caernarfon yn feistri. Edwards eto, un o chwaraewyr gored hanner cyntaf i bod yn 10. Mae wedi cipio bob un o'r celir heini, a mae wedi bod yn ymuno ar ymosod pan mae wedi bod yn cael cyfle. Fel cefnod, mae'n siŵr sa'ch chi'n gweld pethau da gan Joel Edwards? Listen, diolch wedi rhoi lot o gyfleoedd i Bradley. Yn sicr mae Bradley yn gallu achosi broblemau. Ond unwaith da chi'n mynd yn dyn un o chwaraewr Caernarfon yn ymosod, mae yna rhywun arall yn sbar a fel gwelodd ni am y gol. Lam mewn at Davies. Mae Davies yn cael cyfle fan hyn! Oedd presenoldeb Nathan Craig yn ddigon. Be oedd gwreiddyn gyda llaw o symudiad yna? Oedd gwaith hyfryd gan Elliot Evans. Ond Elliot Evans at Lam at Davies. Wel, mi oedd hi, a wedyn y bas man, na Darren trio reid o rhyw fath o dacl i mewn, ond mae hon, de, i fi, mae Miles Davies yn neud y beth anghywir efo'i gyffyrddio cyntaf. Mae'r efo ddod ar draws Nathan yma na. Dim yn gres, mae Danny draed o wedyn. Mae Nathan yn wrthio fo dipyn bach. Ond nath o mae'r goheiddi fi 1000 waith bod o'n mynd i gael y bel allan o'i draed a bod o'n mynd i gael ergyd ar draws y golwr i mewn i'r gol. Lam sy'n paratoi i gymryd y gig gornel. Bydde Met yn caru tar yn ôl, ond ddosedd yn y cwr Cosby o dan drwy'n y bachgen ifanc. Ac a werth i ddeud eto, dim ond i 4 gêm o yn dyfarnu yn uwch gyngor Cymru, dim ond yn bedair ar 20 oed. Mae'n dda i gweld nhw mor ifanc, ond y ddosedd. Ia, ac i fyny rwan, perffaith iawn y blaf am un penderfyniad lleol da ni'n mynd all pan gad Leo Smith yr gigrydd na gyna. Ond efo Christian Edwards ddim i lawr y grisiau, ni siarad efo Christian prawn ma, ac oedd o'n hollol ffyddlon yn y tîm ac hyderus yn y tîm o staff oedd yn dod i fyny yma efo'r tîm, oedd wedi bod ar y bus cyn nhw adael Caerdydd, meddwl fo. A mae o'n gwella. Baker. Mae gyda fo ddau gi yn sydd, dwi'n siŵr bod o'n cicio'r ddau yno. Na, da ni gyd ar sgorio yn dymuno adferiad buan iawn i Dr Christian Edwards, ac oedd hi'n newyddion da clywed yn gynnar ar ôl clywed ym Salwch o bod pethau yn argoeli'n dda. Da ni'n anfon yn cydymdeimlad hefyd at y cwn yn y tŷ.
sy'n coeliwch i fi yn mynd i fod yn cael ei cicio heno. Mae'r bêl gan Smith. Nawr ta di Met sicrhau dybiau i bod nhw'n ildio yn arall cyn yr egwyl. Thomas creuwr y gol neis eto. A wel, mae gymaint yn cael ei greu gan hwn yn does. Hei, mae gen i fod gymaint o ddychymig, dyna pam un o'r chwaraewyr gorau y gyngrair ar ei ddwrnod yn y 3 gorau. Cosynda efallai pi bach yn broblem, ond dim tymor hyn. Mae o di bod gymaint o ddylanwad i llwyddiant mae Caernarfon wedi cael tymor hyn. Mae'n gweithio, mae'n 32 nesaf. Di byth yn meddwl. Smith gymryd y gic, Clark. Mae'n dipyn bach o brawf i Clark, mae'n gêm anodd iddo fo i ymddangosiad cyntaf mewn crys Caernarfon. A mae o'n chwarae mewn canol cae da ac yn erbyn canol cae da. Ac ar y munud, mae wedi gwneud swydd bach distaw ond effeithiol. Mae e jyst i ista o flaen y dyn mawr, Will o flaen o. Will Elliott. Ia, tawel ac effeithiol di'r ddau air falle sy'ch chi'n defnyddio. Gyda llaw, oedd o ar fenthyg efo Llandudno tymor diwetha. Mi gyflawnodd o dipyn o gamp. Mi enillodd o'r pencampwriaeth efo'r Seintiau Newydd a mi gafodd ei dîm o Llandudno golli lle yn yr uwch gyngrair. Felly dipyn o gamp un chwaraewr mewn un tymor, Nathan Craig. Sydd ddim wedi bod ar ben i gêm, fyddech chi'n deud, yn y gêm yma. A'r bêl allan at Joe Williams. Ac Elliott Evans ddim wedi cael sniff yn ar y cyntaf yma, a mae'n un o'r chwaraewyr gorau sy'n gyda Met ar y cae. Mae allan ar y chwith na. Dwi'n licio pan gyda fo rôl rydd yn y rhif 10. Mae o'n ogyn clefar. Woolrich. Yep. Ac da ni wedi gweld Elliott Evans yn gwneud 1-2 o bethau. Just i ddangos, da ni'n gwybod beth mae'n gallu gwneud, ond mae wedi cael ei gadw'n dawel. Do, mae wedi amball fflach gyda un o'r chwaraewyr gorau nhw, ddim digon da. Na. Os na sef yn sgorio, wrth gwrs. Pel sydyn mewn, Lewis yno. Mae hwnna'n gic fler, syth a Thomas o bawb. Mae'n cael ei chasglu gan Mael Davies. Ac ar hyn o bryd i Met beth i cadw'r meddiant. A da chi'n teimlo bod peiriant Caernarfon sydd wedi bod yn hydlyd, yn hydu yn wir ers 2 wythnos. Heb gêm, ac yn sydyn ar ôl i 20 munud. Mae'n dechrau canu grwndi, mae hwnna'n bas i mewn. I'r cwrcos a ddim cam sefyll. Am ddiffyn di heidio dda. Thomas! Arbediad adweithiol campus gan Fuller. Dwi'n yn gwybod be oedd o'n gwybod amdano fo, ond mi adweithiodd o, ath i syth ato fo, unrhyw ochr, da chi'n meddwl gol. Wel, rhediad gwych gan Ardley a'r bêl mae eto, just perffaith, ddim yn cam sefyll, amseru'n berffaith. Unwaith mae'n troi, ti'n gwybod mae'n di osod i fyny, oherwydd mae gynnwch chi chwaraewyr yn dod i fewn. Mae o'n neud i llwybr darwn, diolch yn gyda oedi o gwbl, just cymryd i fo pwer. Mae'r gol o rhyw ffordd yn ei stopio i fo'i droed, mwyn a ddim byd yn mynd ar draws y gol. Felly da iawn i Fuller narllan yr ergyd. Rhaid i fi ddweud, jyst mynd nôl at safle Ben Clark yn canol cae, mae'n gadael lot fwy o rhyddid wedyn i'r chwaraewr fatha Leo Smith, Thomas Bradley, gallu ymosod ac maen nhw'n gwybod pwy sydd tu ôl iddyn nhw. A fel dydydd tîm Malcolm, y set yma'n un yn berffaith, Darren yn gallu ergydio ar un gyffyrddiad ac Will Fuller yn gwneud arbediad da yn y ddiwedd. Da ni weld o'r ogl yma, dwi'n meddwl oedd Fuller yn gwybod llawer na gwaith, wel, oedd hi'n ganol y gol braidd. Ond mae rai chdi dwi'n meddwl fynd am pwer o fanna, oherwydd sy'n medru cael gwiriad. Oedd hi wrth rhywun a mae'n mynd heibio'r golwr. Na ddim cyffwrdd neb, ond oedd hi'n ganol y gol. Ond oedd hi dal yn arbediad da fo'i draed. Sa fi mor siomedig sa fi'n disgorio. Unwaith eto fanna Ben Clark yn torri'r chwarae fyny, gadael i pobl o flaen o'n neud y gwaith ymosod ac mae o'n helpu'r amddiffyn yn hawdd yn fanna. Ti'n hollol iawn, mae yna cydbwysedd iddo fo, jyst wneud siŵr bod o'n gwarchod yr amddiffyn, ond hefyd yn rhyddhau heina i gyd i fynegu i'w galliau dawn o'i flaen o. Ie, maen nhw wedi bod braidd yn dlawd yng nghanol cae oherwydd anafiadau yn Hym Caernarfon a penderfyniad bach clyfer i ddod â Clark. Dim ond tan mis Ionawr ar fenthyg mae ar hyn o bryd. Pendiad mewn ffilm Thomas! Nath o ddim cysylltu. Nath o ddim cysylltu. A mae Brockwell yn hawlio cic gornel ond cic gol fyddi. Ac, wel, oedd hwnna'n gyflen doedd. O, ha mwy na hanner cyfle, nath o dynnu lygad oedd i wrthi reit ar y eiliad ola.
unwaith mae'n cael ei penio lawr gan Gareth, mae o yna gyntaf, mae o'n tynnu lygad, mae'n meddwl, mae'n mynd i gael cyffyrddiad da ni, a mae'n gol, mae'n cyffyrddiad bach, oedd eich angen, oedd o'n gwybod union lle oedd o lle oedd o gol, oedd o'n ymwybodol o hynny. Just tynnu lygad o'r wrthi. Mae'n ben wsnos Cwpan Cymru, pen wsnos nesaf gyda llaw ac ar sgorio. Pawb eisiau'r gar. Caerfyrddin i chwarae'r hyd aman yng Nghwpan Cymru ac yn fyw ar S4C nos o'r nesaf. Lee Trundle yn co, meddwl nhw, ia. Mewn at 5 munud ola. Hanner bwyd y tîm iawn ar y blaen, Jake? Swn i'n dweud, ia. Nhw sydd wedi cael fwy o gyfleoedd. Nath Met dechrau'r gêm yn rhoi gryf yn hanner gyntaf Caernarfon am y 10 chwarter awr gyntaf. Mae nath Caernarfon setlo fewn i'r gêm ac nhw sydd wedi cael y gyfleoedd gorau ac bosib bydd Met yn falch. Dyn nhw ddim da i bosib trio ar ei lawr. Ia, Caernarfon wedi bod mwy creadigol yn treian ymosodol y cae yna, a mae gen nhw 2 neu 3 neu 4 chwaraewyr sy'n medru sgorio. Nath Cosby'n dda fanna, a nath Lewis yn dda. A mae'r bel yn cael ei hanelu, ond mae Davies di mynd chydig bach yn rhy fuan. Oedd o'n cam sefyll. Mae'n gêm berig dydy pan mae Nathan, oherwydd dydy o'n chwaraewyr cyflyma yn y byd, mae o'n trio defnyddio ei brofiad i ddeud, oce, na edrych di fynd i fi bach, ond os o'r i sgwar efo lleill, mae wedi gwneud o unwaith yn barod lle nad Miles Davies wedi cael cyffyrddiad cyntaf sal ar y bel, neu sef wedi cael ergyd ar y gol. Felly Nathan just, siarad efo chwaraewyr a draws y llinell amddiffyn, a neu siŵr bod nhw'n gwybod bod o angen gwarchod ar y deca. Da ni wedi sôn lot hefyd am Caernarfon efo ymosodiadau a chwaraewr sydd hoffi redeg tu ôl i'r amddiffyn. Gyda Met hefyd yr ei chwaraewr sydd yn medru wneud hwnna, ac felly fel ti'n dweud, mae hwnna'n gallu bod yn gêm berygl i Caernarfon chwarae efo'r amddiffyn ac y rhediadau o flaen nhw. Lewis, mae hwnna'n llac yn ddo. Mae Bradley yn ceisio curo 1 dyn normod. A mae gan Evans, a mae Evans allan at Edwards. A mae Edwards unwaith eto yn gweld Lewis, mae hwnna'n bas dda ato fo. Nawr te, di'r dyfarnwr yn gweld dim byd o'n llithriad yn fanna, dwi'n meddwl bod o'n iawn. Mae'r bel at Kai Jones, hwnna'n gyffyrddiad trwm sal gan Kai Jones hwnna. A just per ydi dim o angen ai dal y bel ei fyny, erwydd y digwyddiad. Dwi'n meddwl oedd yn gicrydd y ffordd nad Will Evans y matab. Nes o'n digwyllio. Lam, dal i fynd. Edwards nawr te. Dod o hwnna'n ôl am dosedd just cyn hwnna efo Gareth Edwards. Mae wedi bod yn chwilio eich am un i roi yn ôl dyn nhw. Na ni weld hwnna oedd eich Rai Williams jyst tynnu braich Lam, dwi'n meddwl oedd o, ia. Ia, yn ganol y cae. Ond am llawer hynny, ond mae'n deigan llath allan, dwi'n meddwl fydd Elliot Evans yn fynd am y gol, ond y matab, mae mor bwysig bod chdi'n edrych ar y matab chwaraewyr, a Will Evans yn dweud bod Rai yn dynnu fo'i lawr ar y digwyddiad cyn hon, ond nath o ddim, dwi'n siŵr o fo. Un prawf bach falle i Ramsey sy'n wedi gorfod gwneud arbediad nad i gydol yr hanner cyntaf mewn gan Evans. Oedd hi'n cweith digon da, yr ergyd gan Lam. Hwna'n tasgu, a mae Edwards yn wedi cael cyfle arall, a mae wedi'r hoeddi mewn, ond o hwnna mae'n argyhoeddi, oedd hi'n sal. Ti'n gwybod be, nath i daro Kai Jones y fanna, de, a nath hwnna frifo. Kai Jones just sefyll yn dewr o Joel Edwards yn taro'r ergyd na, taro'r bel na, bydd gyda fo barc coch ar ei gefn yma na. Neith o'n brifo llawer ar o sgorio yr unig gol o'r hynny'n gyntaf mae'n mynd rwan. Bradley eto, Clark. Ie, di ffwdan, di ffws. Smith. Dwi'n meddwl, mae wedi setlo, mae wedi ffitio i fewn yn berffaith. Hyfryd, Rockwell. Nawr te, Baker. Ac mae Joel Edwards di gorffen yr hanner cyntaf yma. Fel mae di chwarae yr hanner cyntaf. Ac oedd Rockwell di teimlo'r dacl. Y bil gan Elliot Evans. Mae angen rhywbeth mwy gan Elliot Evans. Mae Met yn gweld angen i stamp arferol ar gêm. A Cosby nôl at Woolridge, munud
munud o amser ychwanegol, munud i Gaernarfon warchod i Mantes. Fedra da gan Baker nawr te, mae Lewis yn y canol, mae'r bel i mewn. O, cyffyrddiad ag Evans. Maen nhw'n gofyn am gic o'r sbotin eto am Gareth Edwards yn mynd i fewn ar Will Evans ar y postyn cyntaf yma. Mae Will Evans yn cael hanner llath yna fo, ond mae Gareth yn jyst mynd i'r llawr. Gret o rediad gan Baker. Wedyn mae'n codi ben, mae'n gweld rediad Will. Mae Will yn dod i fewn, a mae Gareth o rwla yn jyst ymroi i'r dacl. Mae'n mynd i'r llawr jyst i wneud digon fo Will Evans yn methu'r target. Mae hwn di gweithio yn galed iawn, ond mae o angen cefnogaeth ar hyn o bryd. Dio ddim yn cael y gorau o amddiffyn Caernarfon. Na, dyn nhw ddim yn neud digon yn y cwrs Cosby, na, dyn nhw'n cael digon o ddynion i fewn i'r cwrs Cosby na i ddeu helpu iddo fo chwaith. Felly, mae'n anodd sgorio fo'n dyfo un dyn yna ar y degos, dydy o ddim yn neud y rediadau neu amseru rediadau yn gywir. A dyna ni, digwyddiad ola yr hanner cyntaf. Unig gol y gêm wedi cael ei sgorio gan Kai Jones i gol gyntaf o'r tymor, a hynny ar ôl methu cyfle clir. Dyma'r crewr, dyma'r dyn sy'n gyfrifol am roi'r cyfle ar y blat. Dyna pam mae Caernarfon ar y blaen ar yr egwyl o gol i ddim. Dewch nôl ato ni i drafod y cyfan ar ôl yr egwyl.
ar yr ofal Arno Swener a Caernarfon ar dan yn yr hanner cyntaf yn erbyn Met Caerdydd. Wel, am ddim ar dan o bosib, ond maen nhw wedi tanio. Kai Jones wedi cael unig gol y gêm. Dyna'r olygfa ar yr ofal. Caernarfon 1, Met Caerdydd ddim. Uwch Cyngor Cymru, JD 5 medr erbyn chweched ar dechrau'r noson. Un gol yn gwahanol nhw, Jake Phillips lawr o'r pwynt sylwebu nawr. A Caernarfon yn heiddi bod yn y blaen, beth chi'n meddwl, Jake? Ie, os o'n i'n dweud, mae'n ei bod gyfleon ar y ddau ochr. Da ni wedi gweld mwy yn ochr Caernarfon yn ymosod. Felly, ddylsyn nhw wedi sgorio 1, 2, pwy sy'n gwybod, ond heiddi fod ar y flaen ar hanner amser. Ond maen nhw wedi cael un, fel o'ch chi'n gweud, gewn ni weld un nawr. A Kai Jones yn ei chalu yn y pen draw, beth am honna, Darren Thomas yn canol popeth. Yndi, mae bob tro yn pam dyn ni'n ddod yma, dyn ni'n gwybod fo fel arfer sy'n sereni, ac nath Kai Jones gymryd hwnna'n rili dda, chwarae teg iddo fo. Mae'n rhoi bach o pwynt i'r golgeidwad. Dwi'n mynd ffordd hwnna, ond dydy o ddim yn y diwedd. Dwi'n hoffi hwnna, fel rhywun, bydde ddim yn gallu anadlu ar y pwynt yma. Mae pwyntio yna'n dangos hyder. Yndi, digon o hyder, ac dwi'n di sgorio lot tymor yma, ac felly digon o bwys arno ar y flaen heno. Jamie Breeze ar y fainc, newi fethu gyfle fawr, ond cymeryd hwnna efo digon o hyder fel ti'n dweud. Ia, chi'n sôn am y cyfle yna, mae'n yma ni ddiweldu yn syth, achos mi oedd hi'n gyfle da, methu honna, mae rai bod hynny'n gallu effeithio chi fel chwaraewr. Yndi, unwaith eto, Thomas efo'r bas yma yn rili dda, ac o'n i braidd yn syni bod Kai Jones di gyrraedd yna cyn y golgeidwad. Mae'n neud yn rili dda i gyrraedd yna ac yn mynd o heibio'r golgeidwad, ac y peth olaf iddo o wneud oedd taro'r cefn y rhwyd, ac yn anffodus, dio ddim yn gallu wneud hwnna. Mae'r chance wedyn yn dilyn gan Bradley ac arbediad gwych unwaith eto gan Fuller yn fanna. So, o mwyaf chi'n gweld hwnna, ar y pryd chi'n meddwl, oedd hi'n gyfle da, a ni'n fod yn dig, mae'r ongl na, dwi'n mynd edrych yn hawdd. Yndi, yn sicr, diom yn awdd o gwbl, ac ar y troed chwyth, da ni'n gwybod mae o'n troed dde, ac fel gyrwn ni gweld efo'r gol, nath o gymeryd hwnna efo digon o hyder ar y troed dde, ac felly troed chwyth posib sydd wedi achosi hwnna, iddi efo fethu hwnna, shot oedd o, cross oedd o, pwy sy'n gwybod. Mae pawb sy'n trafod Met Caerdydd tymor yma, mae'r enw Adam Rossgrown yn ddangos mewn unrhyw sgwrs. Y prif sgoriwr tymor diwetha wedi gadael yn yr haf am y gyngrau'r bêl-droed. Mae yna fwlch mawr, mae yna wagle heb Adam Rossgrown, ambell i gyfle i Met, ond ydy nhw'n gweld eisiau fe, chi'n meddwl? Oes, yn sicr, pam ti'n tynnu unrhyw top goalscorer allan o tîm ar y safon yma, yn yr uwch gyngrau'r Premiership, mae'n mynd i gael effaith ar y tîm. Dim digon o goliau, ydy hwnna'r broblem. Maen nhw wedi greu gyfleon, ac felly posib iawn bod nhw'n methu rhyw centre-forward, hen ffasiwn sydd yn just yn gallu sgorio goliau. Mae yna gyfle fan hyn, chi'n gweld rhywun fel Miles Davies sydd ar ddiwedd i'r enghraifft. Ia, Miles di chwarae lot tymor yma yn canol cae, allan ar asgell dde heno, yn ffeindio hun mewn sefle bach yn od iddo fo ella, ond dim cweith efo digon o hyder fel oedd Kai Jones yr ochr arall o'r cae. Be ni'n gweld yw, weithiau, ni wedi gweld ambell i gyffyrddiad. Jordan Lamb, Miles Davies, Elliot Evans, maen nhw'n chwaraewyr da, falle beth yw'r broblem ar hyn o bryd chi'n teimlo? Wel, mae gen nhw digon o chwaraewr i greu gyfleon, ac weithiau da chi just eisiau rhywun sy'n gallu taro'r targed, hitio'r goliau, ac mae hwnna'n gallu gwneud lot o gwahaniaeth o ran hyder y tîm. Os maen nhw'n gwybod mae'r chwaraewr yn mynd yn ei flaen ac yn gallu sgorio ac yn gallu cymeryd y gyfleon maen nhw'n greu, mae hwnna'n rhoi bach o hyder i'r amddiffyn, i'r canol cael, fel bod chi yn mynd i gallu sgorio mewn gemau ac yn tynnu bach o pwysau oddi ar yr ochr amddiffynol. Ie, Will Evans sy'n y bwlch na ar hyn o bryd, mae fe wedi symud o ganol cae, ond o ran Caernarfon wedyn ni ar y blaen o gol i ddim, ni wedi sôn, wel, ni wastad yn sôn am Darren Thomas, a fel arfer ni'n mynd clofi Messi ar y pwynt yma, gath e gyfle hefyd, mae'n hyfryd gwylio fe weithiau. Yndi, gwych. Mae'n sireni bob tro pan mae yma ar yr ofal. Mae wedi cael nosweithiau gwych yn fan hyn, ac os diom yn creu y gyfleon, mae'n ceisio sgorio. Ac gwaith da fama gan Bradley, mae'n tynnu yn ôl yn rili da ar gyfer Thomas i hitio ar ergyd un dro, ac yn y diwedd mi nath Fuller arbediad da. Do, i fod yn deg, y Fuller wedi bod yn brysur yn yr hanner cyntaf yna, ond ie, Darren Thomas, fel chi'n gweud, mae wedi cael un, allai fod yn ddwy, allai fod yn fwy, ond mae'n deimlo bod yna lot mwy i ddod yn yr ail hanner. Mani wrth yn bodd yn gwylio Sean Eardley am gymeriad wrth ochr y cae. Nawr fel arfer, y pwynt yma, ni'n mynd i glywed gan Nicky John. Yw Nicky John ddim gyda ni heno. Mae hi draw yn Bucharest, ac mae'r enwau'n dod allan o'r het neu'r fowlen o bosib ar gyfer Euro 2020 fori. A bydd yr ymateb i gyd ar wefannau cymdeithasol sgorio cyfaliadau gyda Ryan Giggs sy'n dathlu ben blwydd heddi gyda llaw. Pen bydd hapus i reolwr Cymru, Ryan Giggs.
Pawb yn dymuno'n dda dda fe, wedyn mynd â ni i'r Ewrop. Mae'n gyfle, jyst yn gyflym, Jake. Fi'n gwybod, dim ond 2 grŵp mae'n Cymru. Chi cael A neu B, cos nhw'n B, bydden nhw'n ebyn Gwlad Belg neu Denmark. Mae dro yma bach yn odd fo ni. Yndi, mae bach yn sefyllfa odd fel ti'n dweud, dwi'n gwybod pwy da chi'n gallu bod yn gwynebu yn barod, ond mae'n siŵr bydd hwnna'n neud bach o paratoiadau bach yn haws. Da ni'n gwybod y llefydd posibl da ni'n gallu bod, da ni'n gwybod y tîmau, ac felly mae'n siŵr fydd Ryan a'r garfan gyd yn edrych ymlaen i pwy maen nhw'n gallu gael yn y gema, ac unwaith eto, fydden nhw'n ceisio mynd yn bellach tro yma, dwi'n gobeithio. Un yn bellach, yr holl ffordd i'r rownd derfynol. Bydde hynny'n braf. Ni'n breuddwydio yn barod. Yma ail hanner i ddod fan hyn. Y cyfan pan ddewn ni nôl wedi'r egwyl ar yr ofal. Croeso nôl i'r ofal, cartre Caernarfon. A cofiwch mwy o sgorio i ddod nos lun. Toc wedi hanner awr di 5. Maen nhw'n dathlu yn y lluniau na, fydden nhw'n dathlu heno. Uchafbwyntiau y penwythnos o uwch gyngred Cymru JD. Ych chi weld un o goliau Caernarfon. Derwyddon cefn ar y blaen o 2 gol i 1 yn Aberystwyth. Neil Ashton wedi cael yr ail. So fi'n gorffen fel hyn, bydd y derwyddon yn neidio uwch ben. Met Caerdydd i'r hanner ucha.
Mae mor agos â hynny. O'n i hedfan yn syth nôl i'r pwynt sylwebu at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, y cysur I Met yn hynny o beth. Seithfed o'r ffennon nhw'r tymor diwetha. Ond fe o'r ffennon nhw yn Ewrop oherwydd y gemau ail gyfle. Ac oedd un o'r heini yma. A fe nillon nhw yma. A nhw di'r tîm ola I ennill yma yn erbyn Caernarfon. Sgoriwr y gol Jones. Bale yn cael ei chlirio gan y chwaraewyr gorau'r hanner cyntaf Joel Edwards. Ond pob parch i'r bachgen yma, oedden ni'n sgwrsio yn ystod yr egwyl. Tommy Morgan a Jones efo ni hefyd, a pawb yn deud gymaint o gryfder meddwl ddangosodd o yn cymryd y cyfle efo gymaint o amser I feddwl. Ac oedd wedi anghofio am y cyfle da oedd wedi fethu chydig fydd dengyn. Mae Bale gan Williams I Gaernarfon. Cychwyn yn fywiog, dim cam sefyll. Thomas eto. A mae o'n dod fwy mewn i'r gêm yn dydi. Mae o'n fywiog, llawn syniadau. A pan mae'n pasio'n sâl, mae'n ennill y meddiant nôl, ond pan mae hwn ar dan, mae'r tîm yn tanio. Does am cwestiwn. Ac fel o'n i'n deud ar ei ddiwrnod sy'n neb gwella fo yn yr uwch gyngred. O'n chwarae fel taip o chwaraewyr mae o. Mae o chwaraewr sy'n mynd I sgorio goliau, mae'n mynd I creu goliau iddo fo'i hun, mae'n mynd I creu goliau I bobl eraill, a mae o mor gyflym. Di bobl yn dall. Mae o mor gyflym a mae o'n mynd heibio bobl mor hawdd. Dim newid, ydy naill dîm na'r llall ar gychwyn yr ail hanner yma. Kai Jones, Cosby fewn, Baker. Clark nath yn dda fanna. Y gwaith Cai Barhaw eto, gwaith budur, ennill y meddiant, mewn eto gan Edwards. Mae Edwards di ennill popeth yn dydi, lawr l'ochr yna. Ac pan ydych chi'n gwneud, pan mae o'n gwneud camgymeriad, wel, mae o'n sefyll allan oedd o'n Ngharfan Cymru ec llynedd. A fydd o'n nôl yma ar yr ofal yn chwarae I Gymru ec dybed. Wel, gath o anaf, felly oedd o'n gorfod tynnu allan tymor dwytha, felly fydd o'n yn awyddus dwi'n siŵr I gael I le tro yma, yn sicr. Enw cyson di enw canol o, dwi'n meddwl y ffordd mae wedi bod chwarae dros dwy flynedd dwytha yma. Ramsey'n anelu honna at Kai Jones. Chwarter awr mawr I Met Caerdydd I ddal I hunan, cadw hunan yn y gêm yma yn un gol a wedyn mynd amdani y llam yn yr hanner awr dwytha. Wel, mae eisiau nhw ddechrau'r ail hanner fel dechreuon yr hanner cyntaf. Oes. Y bêl gan Bradley Woolridge arweinydd yng ngwir ystyr y gair. Fuller. Cosby, Evans, Lewis. Ti'n edrych ar be nath nhw gyflawni tymor dwytha fel tîm prifysgol. Guron nhw cwpan y gyngrair, rown gynderfynol cwpan Cymru, a nhw drwodd I Ewrop. Felly nhw'n ella mynd yn uwch leina, ond mae gen nhw un collan mawr tymor hyn. Mae Bradley di rhoi, mae Bradley di derbyn nôl, nath o'n dda iawn yn do, ond nath Woolridge yn well. Ond mae hwn ar ei ore yn llawn syniadau, ac oedd o wrth wraidd a diwedd y symudiad yna, a Woolridge oedd y dyn ddoth i'r adwy. Be sy'n anodd marcio di, mae'n dod I fewn o'r asgell dydi, a mae'n anodd eto I Edwards yrru fo mlaen at Woolridge, oherwydd mae wedi dod o'r asgell lle I wneud yr hediad yna, cofia. Leo Smith sy'n paratoi I gymryd y cic gornel. A Thomas di ffindio lle! A mor aml da chi'n gweld hynny. Un o'r dynion lleia ar y cae, ond yn yr awyr mae o yn hynod y beryglus. Ia, ac fel ti'n dweud, mae'n beryglus efo'i draed, mae'n beryglus efo'i ben. Oes na ddim llawer o tîm mae'n pigo o fyny, ac mae'n gwneud rediadau dda ar draws y postyn gyntaf, ac mae'n bob tro gyfle bod y pêl yn digon dda iddi fo gallu penio fo, ac yn anffodus yma na just heibio'r postyn gyntaf. O bosib ddyle wedi sgorio? O, na, mae rhaid fo sgorio. Mae'n fydd o'n siomedig. Mae'r symudiad I fi yn deud bob dim. Mae symudiad ydy'r peth cywir. Mae'n cerddad I fewn I safle. Mae'n cerddad. Sy'n rhaid i'n edag bob tro. Jyst bod yn glefar. Dyma fo eto. Ydy o mynd I allu gwneud be nath Jones gwneud ac sgorio ar ôl methu cyfle. Na di, mae hwn yn cael ail hanner da. Mae'n cael gêm dda. Mae mor ddibynadwy. Clark, twt, neis ganddo fo. Y bêl nôl wedyn at Bradley.
Woolrich yn cael hanner da iawn. Chwaraewr fantes mewn y dyfarnwr. A mae gan Joe Williams. Ac mae Cosby'n cael ei gosbi fanna. Wel, dwi'n meddwl nath Elliot Evans i'w baclu a dan efo Ie, hefyd. na fo, yn dod nôl am y ddosedd cynt ydi. Oedd Cosby edrych yn hollol fystryd. Oedd o'n. Na Joe Williams yn neud y dda i redag o flaen i ddyn, a Elliot Evans wrth i ochr o. Oedd ddim yn dacl fler, oedd ddim yn dacl fudur, ond y bendant mae'n drosed. Caernarfon am chwarae hon yn sydyn, na. O na wedi. A Bale yn sydyn. Lewis Beniodd yn glir. Baker yn ei chlirio hi, dim ond at Joe Williams. A mae Caernarfon... Mae nhw, fel tys wedi penderfynu, pwysgo Met rhag dechrau hanner yn dda dydyn. Wel, y fanna fel ti'n gweld, y free kick yn cael ei gymryd yn sydyn. Pêl allan at Darren Thomas, ac mae'n bob tro mynd i roi pêl dda fewn i'r bocs. Ac wneud gwaith amddiffyn dda gan Emlyn Lewis. Dwi'n meddwl bod rai o'r hogia Caernarfon yn gofyn am rhywbeth gan y ddyfarnwr, ond dwi'n meddwl yna ddim byd yn hwnna. Amddiffyn dda gan Lewis y penio o hwnna. Ti'n gweld Caernarfon yn pwyso ac yn pwyso, a ti'n gweld pan ti'n cael siar o'r gêm fel hyn, ti angen sgorio. Dyn nhw eisiau ar gol yn sicr fysa. Ti'n gweld beth sy'n goll yn tîm Met Caerdydd yma, oedd y Jake yn siarad yn ystod yr egwyl yma. Dyn o enw Adam Roscro. Lle oedd o'n prif sgoriwr tymor dwytha, llon llaw o chwaraewr i ddelio fo. Cyflym, cry, corfforol, llygad am gol. Ac un o'r ei sgoriodd yma yn y rownd gynderfynol yn y gemau ail gyfle. Evans, Elliot Evans, un arall nath. Nathan Craig, Clark, Leo Smith, llawiad. Dim byd mwy na hynny gan gyn chwaraewr Wrexham. Ie, o rhaid i Nathan Craig ennill y peniad na, oedd o ddim yn mynd i ennill y ras efo Miles Davies. Edwards. Lam. Tu ôl i Lam na Evans at Cosby. Woolrich. Dipyn o le o'i flaen o, sawl opsiwn Elliot Evans di'r un. Ac Leo Smith ddoth nôl i dacluso yn y cefn. Dan gipiad gyda fo, mae hwn di cael gêm ardderchog. Mae ydy'n mynd o faes fedri ddol awr y chwith i trio helpu. Rwan, o gynno, Met Caerdydd, 6 chwaraewr yn y cwrs Cosby, felly 6 siawns i sgorio, sy'n nhw'n cael croesiad well i fewn o fanna. Mae Baker yn aros amdani, mae Evans yn aros amdani. Lam sy'n paratoi i gymryd y gic. Mae angen gol ar Met. A di goliau ddim yn bethau hawdd i'w canfod i'r ymwelwyr y tymor yma. Ac Joe Evans yn cael chydig bach o bregaeth. A Clark hefyd. A mae'n cyflwynydd i Dylan Ebenezer gyda llaw newydd ddod i fyny fan hyn i ddwyn yn sandwiches ni. Gorlwytho'r Cwrt Cosby. Mae modd gwneud hynny y dyddiau yma. Oedd na ddim digon o her nac yna os a lawio. Ie, dwi'n meddwl. Y gosb yn cael ei rhoi yn erbyn blaenwr y Met, ac dwi'n cymryd am godi goes yn uchel, ie? Ie, dyna ddigwyddodd. O'n i'n just meddwl, mae Will Evans yn edrych ar y bel, mae Cai yn penio. O'na rhyw benelin bach illa gath ei gyffwrdd ar ei... Do, dwi'n meddwl, oedd yn neud o'r bwrpas. Os am byd llawer yn mynd yn iawn i hwn. Ydych chi'n cyd ymdeimlo pan mae dyn yn gweithio mor galed a mae o'n gweithio. Ond diolch yn flaenwr yma pan ydy. Dydy ddim yn flaenwr o gwbl. Mae'n chwaraewr sy'n chwarae yn yr rhif 10 na, neu'n ganol caed nod, mae'n weithgard llawn egni. Ond dim digon clefar i chwarae rôl fel flaenwr. Ie, Baker yn hyrddio mewn i Clark fanna. A di hwn mynd i methu llawer heddiw, nac di? Diolch yn mynd i methu llawer. Dwi'n licio hwn. Dwi'n licio dyn bach ifanc yma ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Mae yn just cario ymlaen efo'i swydd, ennill i dacl, streit o'i chwaraewyr gwell o'i gwmpas. Mae Byers di prynu gol i Abertawe. Maen nhw'n ôl yn y gêm. Abertawe 1,
Fulham 2. Edwards oedd y targed. A mae'n gyfle i Davies i chlirio hi. Fyny at Lam. Ond ydych chi ddim yn teimlo bod yna fygythiad gwirioneddol yn yr hyn mae'r ymwelwyr yn ei wneud ar hyn o bryd. Mae'n fratiog. Mae'n fratiog ar hyn o bryd. Kai Jones cael ei gosbi. Ac oedd y bel yn symud, y bel yn rowlio. O'n i'n mynd i ddweud odd, ond odds fysa hynny'n de. Ond maen nhw'n hollol rwystredig. A mae ti'n beth sa fi yn flin ofnadwy. Os ti'n cael dy droseddu, de, gynnwch chi hawl gymryd mantais a gymryd ti sytes. Ac oedd y bel yn sydyn, ac oedd y 3 ar ei ffordd, ac chi'n gweld nhw, maen nhw'n gwbl rwystredig ar hyn o bryd. A gynnwch chi 4 Chris Melin tol i'r bel dal i fod, felly adag yna ti'n gorfod cymryd y mantais. Woolrich y capten. Mae'n noson bwysig i Met, oedd nhw'n rhyw deimlo ar ôl y fuddugoliaeth yn erbyn derwyddon Cefn, bod tymor oedd di mynd oddi ar yr heiliau, oddi ar y traciau, wedi ail gynne. A fysa'n dipyn o siom iddyn nhw golli fan hyn, oedd hi byth yn mynd i fod yn hawdd. O cyn heno, mond 2 gêm yn wedi colli yn y gyngrair. A mond Cei Conna sydd wedi colli llai, dyn nhw wedi colli o gwbl. A mi gos nhw dechrau mor dda i'w tymor nhw. Yna well. Yna well gan Elliot Evans. Neud rhyw rediad bach o'r chwyth ma, rhwng am ddiffynwyr. Ryan Williams a Gareth Edwards. Yep. Oedd 9 gêm gyntaf tymor i'r Met yn gemau nath nhw ddim i colli. Dim colli 1 mewn 9. Ac yna tan y fuddugoliaeth wrth ysbrethau ennill 1 o 10. Felly tymor fyny ag i lawr yng ngwir ystyr y gair. A'i gol o sy'n dal i wneud y gwahaniaeth. A mae record y tîm yma adre yn ardderchog. 5 fuddugoliaeth, 2 gêm gyfartal, colli dim y tymor yma. Y ddau mae'n siarad am ei gilydd dweud. Leo Smith. Woolrich nath arbed honna'n dda. Nawr tyma gan Davies. Davies, mae Lam un ochr. A Davies yn mynd i hun nawr at Lam. Nawr allai gael y bel mewn at Baker. Oedd hi ddim digon da. Ond pwy yna? Ben Clark, eto, just darllen y perig, cael un mewn safle i glirio'r bel. A mae'n gig gornel. Ac un peth am Clark, fel oeddech chi'n deud, mae o'n gweithio'n galed, mae'r lleill wedyn yn cael ei hyfyd i fod yn greadigol yn dydyn. Yndi, mae'n neud ei swydd, mae'n bod yn effeithiol iawn yn neud o, mae rhywun yn dod allan o'i safle, mae'n llenwi fewn, ac mae hwnna'n gadael i'r tîm gweithio fel maen nhw heno. Mae angen gol ar yr ymwelwyr. Mae Lewis ac Evans yn breuddwydio am y bel berffaith. Baker! Oedd na'n ddiffyn da fanna. Ac ie, oedd o'n siŵr o ddigwydd. A da chi'n gweld chwaraewyr Met yn ysgwyd i breichiau, methu deall. Ond mae'r penderfyniad wedi cael ei rhoi yn erbyn y tîm sy'n ymosod. Wel ia, Brookwell nath wneud y bloc tro ma ar yr ergyd na fewn gan Baker. Ond i'n meddwl sa Baker just i twyllo cymryd yr ergyd ar. Dwi'n gwybod mae yna chwaraewyr yn edrych i gau o'i lawr i ddweud pwysau yna fo. Ond o'n i'n just am ryw chwinciad o eiliad i siapio bod chdi'n mynd i gymryd yr ergyd ar. Ond i'n weld y Bengli mae fewn i Cefn Ryan, dwi'n meddwl. Dwi'n dweud efo yna. Na te, be ddigwyddodd i Ryan Williams? Emlyn Lewis, ac os da chi yn mynd i gael eich hyrddio o'r cefn gan rywun, da chi ddim eisiau dy fod yn ffarmwr sy'n arfer troi teirw ar ei cefnef o 1 law. Bachgen Caernarfon, da chi'n gwybod bod mae hwn di'ch taro chi. Thomas. Diolch yn fawr am yn adael i lawr. Ar ôl i ganmol o pas wallus ganddo fo. Davies yn chwilio am Lam. Mae angen cymorth arno fo. Mae'n ennill y tafliad. Ryan Williams. Ie, yn ei rwystio fo. Ie, dda methu ni'n mwy nag nath o ar y sari draed. Cloesiad. Ethan Craig yno o flaen i golwr.
Met yn dechrau dod nôl mewn i'r gêm wan, yn dydi? Mae nhw'n chwarae lot mwy'n hanner Caernarfon dydy, felly mae momentum, bod nhw un ar ei ôl i, yn y cyfnod yma gyda nhw. Mae hwnna'n bêl gywir. Williams gafodd y peniad. Ac yn y diwedd, Craig yn ei chlirio hi. Blair di hyn. A be fydd Caernarfon yn ei obeithio ydy bod y meddiant yn troi yn ddim byd mwy na meddiant. Mae rhaid i Met droi y meddiant ma'n gol. Digon o chwaraeon ar S4C. Cymrwch eich dewis. Dyna si yn arlwy i chi yn ystod yr wythnos. Bradley, ennill y tafliad. Ie, Llimanwr efo'r dorf tôl, efo hyn llawer o... Llawer o ddewis fan yna, gwybod chi? Coed efo penderfyniad da. Da iawn. Neil Smith. Williams yn chwilio am Jones, ond Jones yn mynd i gynnu beth bynnag. Chwaraewch ymlaen o fo yn cam sefyll, ond y dyfarnwr yn gadlu'r gêm mynd rhagddo. A mae gan Miles Davies, a mae Miles Davies hwn y llawer i uchelgeisiol. Mae yna dempo wan, does? Ac fel mae Met yn gwthio ymlaen, mae'n debyg bod na fwy o dempo, mynd i fod am mwy o gyfleon, mynd i fod y gosti'r dyn yma'n cael cyfle. Thomas, hwnna'n Blair. Wel, ti'n pasio na i chdi, Nick. Ond fysa Jake Phillips di'n haclo fi, sa'n dweud o ata fi. O'r tu ôl gobeithio, Jake. Sydd drwyddo fo. Mae hwnna bas dda. Nawr te, Elliot Evans, mae wedi bod yn dawel! Ac mae'r cyfle disgyn i lam! Ac fel oen i'r lladdfa, mae o'n difetha mantes Caernarfon. A di Ramsey Drian ddim yn hapus. Fe welwch chi hynny mor aml yn rhwystro'r cyfle cyntaf, ond wedyn mae'r ail ar blat. Wel, pas bach wych drwad efo'r hediad Elliot Evans, fo ddim yn cam sefyll, mae'n cadw i ben, rwan mae yn gorau edrych ar beicer oedd efo bas, wedyn Elliot yn cadw i ben, mae'n gwybod os hefyd ar draws y golwr, mae'n siawns os o'n neud yr arbediad, mae'n dod i'r chwaraewyr ni, eto, 3 chwaraewr, Chris Hughes yn y cwrs Cosby, a Cosby di'r dyn sy'n just yn dilyn i mewn, a mae'n dasg syml. I edrych bach o lwc bod sy'n dod o'r syth i droed o, ond mae'n gorffan unglirigol. Rhaid i fi ddeud, mae hwnna wedi bod yn dod 50 munud dwytha, maen nhw wedi edrych yn lot fwy ymosodol. Gen nhw rediadau lawr yr ochrau wan, mae Miles Davies yn joinio mewn, mae Lam, mae Elliot, mae Will Evans, maen nhw gyd yna. Yn barod am y peli i mynd i'r ymosod. Ac unwaith mae hwnna'n dechrau digwydd, da chi'n dod â pwysau i'r amddiffyn wedyn. Davies. Nawr te, mae yna bron i hanner awr o'r gêm. Eto i'w chwarae. Edwards. Davies, da chi'n synhwyro bod Met i cael hyder. A mae hynny yn wastraffus braidd gan Miles Davies ac efo bron i hanner awr i fynd. Mae eisiau fod yn fwy pwyllog na hynny. Mae'n i weld just yr ergyd o deugan llath ac yn o'n siawns. Unwaith mae'n tarfu mewn i'r ddeiar, mae'n cymryd y pwer o'r wrthi. Ond mae cymffona nhw i fyny ar y funud, un cwestiwn am hynny. Smith. Floyd ar y sbardyn ganddo fo. A Smith di bod yn dawelach yn yr ail hanner, mae groesio do yn anelu tuag at Thomas. Lewis. Woolrich, sydd wedi bod yn rhannol gyfrifol yn dydi am reolaeth Met Caerdydd o'r ail hanner. Mae'n wedi bod yn gwthio i fyny, ond mae'n siŵr, wrth ni weld Jamie Breeze yn paratoi ddod ymlaen. Tasa Met ddim wedi cael y gol, mae'n siŵr os hynny chwarae i meddylu nhw, da ni'n rheoli'r gêm ond ddim yn sgorio. Mae'n andros o hobydd nhw cael gol efo gymaint amser i fynd, mae'n siŵr. Yndi, yn sicr, ond mae yna hanner awr i fynd. Oes angen wneud y newid mor sydyn. Be am jyst sefydlu eich hunain yn y gêm, dod â chi nôl mewn i'r gêm. Cos dwi'n yn sicr geith Caernarfon fwy o gyfleoedd drwy'r ail hanner yn fan hyn wan.
Dwi'n meddwl mae Jamie Breeze ys na fo sy'n dod ar y cae am Kai Jones. Mae'n cynnig opsiwn gwahanol i lawr o Sianeli fwy cyflymdra llawn egni a faint o goliau pwysig da ni gweld fo'n sgorio. Crosby. Di Met Caerdydd ar y munud ni yn meddwl maen nhw'n mynd i ennill y gem. Ia. Ond mae yna olwg felly arnyn nhw. Nhw, fel chi wedi dod am mae cynffonau nhw ar ei fyny. Dyna'r gwir amdani. Am y tro cyntaf yn y gêm ers y 10 munud agoriadol. Thomas! O ddim byd ynde, o ddim byd. Rhaid i fi ddeud, mae'n pêl really dda gen y cefnwr Ryan Williams. Mae'n gweld y rediad, mae'n rhoi'r pêl syth tu ôl i'r amddiffyn yn fanna, ac mae'r rediad yn neud o yn pêl andros o dda, ac mae o'n sians dda unwaith eto. A sy'n ni'n digon teg, os ni'n hoffi i hwnna ddisgyn i Darren Thomas bob tro. Mae'n amser na ni weld gol gyntaf, mae o gol Kai yn reit un o cornel, ond fydd i'n meddwl dim byd dyfostud y Caernarfon yn cael byd o'r gêm, felly am gyfla i Darren. A Kai di wneud, anna'r gyntaf nath o dal y bel i fyny, nath o wneud y dda, nath o chwaraewyr i mewn i'r gêm, ond Jamie Breeze cynnig opsiwn gwahanol fel blaenwr a chosi problem a fe gyflymdra. Ond am gyfla i Darren, sa'n ddim yn wych o gol, a sa'r bas, oedd y bas yn neud i gol. Oedd y bas 50 llath rhwng chwaraewyr yr hediad y campus, just y cyffyrddiad bach na. Ac i danlinellu mor bwysig ydy'r gol na mae Met i gael iddyn nhw. Mae derwyddon ar y blaen o 2 gol 1 yn Aberystwyth bellach. Felly bydden nhw'n aros y chwechad. Os ti'n aros fel hyn, ond digon amser i fynd. Ie, Kai Jones. Di'r rhedeg allan o stem o bosib. Da ni'n fi sôn amdano fo agos gymaint na fo yn yr ail hanner ac yn ethon ni cyn yr egwyl. Clark ar gael. Twt eto. Twt iawn. Ac bosib yle Brookwell. Di'r rhagweld honna. Syniad yn da yn doedd, just y camdealltwriaeth rhwng y ddau. Brookwell bosib i rhoi draed i ddechrau redig, draed Clark i trio rhoi o dros yr amddiffyn. Trio torni'r gornel, da ni'n gael efo, trio torni'r gornel yn fwy, iddo fo rhedag arni. Mae'n siŵr bod wedi arfer pasio'r heini at Sislevich yn y Seintiau Newydd. Jamie Mullen. Yep. Ond tan Ionawr ar hyn o bryd mae yma. Yn y pryd na ragor y busnes yn cael ei ganiatáu wrth gwrs. Nathan Craig. Fyny at Jamie Breeze. Woolwich. Fuller. Evans. Edwards. Lam, hyfryd at Evans. A da chi'n synhwyro, Edwards. Da chi'n synhwyro bod Met yn teimlo'n sydyn. Ellyn ni drio ambell i beth, ambell i dric. Dyna be mae gol yn gwneud i chi, dyna be mae hyder yn gwneud i chi. Nathan Craig. Wel, maen nhw'n gwybod efo Gareth Edwards a Ryan Williams. Dydy cyflymdra yn ganol amddiffyn ddim yna. Dwi'n meddwl mae Ryan Williams efo gymaint o'i flaen fel chwaraewr. Dwi'n rili yna a mae wedi dod chwaraewr y tymor dwytho, mae o'n cerdded efo ddim, mae'n cerdded y gloff ar ôl y dacl yna. Ond go iawn o'n de. Chwaraewr ganol cae ydi o, di gael ei wrthio, di gael ei orfodi fyd yn ôl herwydd chwaraewr allan trwy anaf gyda Caernarfon. Yep. Cyfrhau gan Wrecsam. Nawr te unwaith eto, sawl gwaith wedi deud hyn. Edwards, Elliot Evans, a sawl gwaith wedi deud hynny. Clark yn torri'r chwarae. Yr ddau ohonyn nhw, maen nhw wedi darllen y gêm yn gwych heno, yn interceptio tro ar ôl tro, ac yn rhoi y dîm yn nôl ar yr ymosodiad. Y bêl gan Bradley, eto gan Clark. Mae'n dod fwy mewn i'r gêm. Mae gan Thomas. Thomas yn cael ei fugeilio gan Baker. Nôl at Thomas. Mae hwn yn gyfnod pwysig o'r gêm. Mae'n anodd darogan. Sut mae'n mynd i fynd, a chi yn teimlo Met ydy'r tîm gorau yn yr ail hanner. Clark eto i gorffon gwneud y gwaith ynde. A mae'n ennill cic. Gadael y bel ddweud y gwaith, jyst edrych ar draws i gorffon ti'n ollol iawn beth ti'n neud. Ond rhwng chwaraewyr, faint o hyderus di hynna i chwaraewr ifanc, i wybod mae yna ddau o'i gwmpas o, mae rhai fo'n neud rhywbeth, mae rhai fo'n cael ein allan o dwll i bin bach, a mae'n dangos ysgil. Gadael y bel, wneud y gwaith rhwng chwaraewyr Baker ac Elliot Evans, dau chwaraewyr profiadol hefyd.
dealltwriaeth da iawn o'r gêm yma. Craig, chwilio am Edwards, Woolrich, Clark yn cael ei gyda gan Cosby. A sbiwch eto, Joel Edwards, o'i blaen am Lam. A mae hwnna'n bas dda. Mlaen at Evans. Elliot Evans dros y bar. A dyna'r math o chwaraewyr sy'n gallu bod yn anweledig, anhysbys am y gêm i gyd ac yn sydyn mi neitho rhywbeth. Ie, bas i'm y gorau lle, mae'n tu ôl o'i pyn bach, a mi dala Will Evans di pasio iddo fo'n gynt. Dwi'n dall, ond unwaith mae hwnna, sy'n pwysio nhw, di'n eitha ni'n mynd i pwysio ar y bel o gwbl o fan hyn. Di'n digon agos iddo fo cael y bloc. Felly, geith o neb yn eisiau fwy. Eto, dwi, efo'i safon am Elliot Evans ydi greu hyn dros y blynyddoedd, dwi'n disgwyl o wneud gwell na fyna. Na hynna nath o. Yep, Miles Davies yn gadael y maes. Mae wedi chwarae'n rhaid da. Rhaid i fi ddeud, fel arfer dwi'n gweld o'n chwarae'n canol cae, ond heno, allan ar yr asgell dde, bach yn wahanol iddo fo, ond mae wedi gwneud lot o effaith yr ail hanner, bach dechrau dod fewn fwy i'r gêm, ond ar ei Caernarfon newid o, dod â bris ymlaen, mae Met hefyd yn synhwyr a bod yna wbeth yn y gêm iddyn nhw. Rai fi gyfadde, dwi'n synnu gweld Miles Davies yn gadael y cae, ond ni'n meddwl bod i chwarae'n dda. Wel, mae Owen yn medru syrthio Will Evans yn ôl i ganol cae mwy, lle mae o mwy gyfarwydd efo. Mae'n mynd â'r eilydd yma i fyny y llinell flaen. Yep, Spencer. Spencer, ia, mae o'n gry, mae'n gorfforol, mae'n mynd i'r hedag efo'r bel. Asgellwr pwerus. Mae o'n gry. A wrach i fyd ysa'ch pwynt chi, Malcolm, mae dyna'r cyflymdra sy'n mynd i boenyddio canol am ddiffyn Caernarfon, lle mae yna ddiffyg cyflymdra. Oes. Be mae Met yn gwneud yn dda iawn yn rhaid hanner wedi gyrru rei o chwaraewyr canol cae o Elliot Evans, Lam, i amseru'r hediadau tu ôl i amddiffyn Caernarfon. Spencer a Smith. Dyfarnwr yn gadael chwarae mynd yn ei blaen, ie. David o wedi sylwi, ond gadael i'r fantes cael ei chwarae. Dwi'n mynd i ddeud, ydych chi'n gwybod beth dwi'n mynd i ddeud. Hyngipiad gan Edwards, a Clark fewn yn galed fanna. Dwi'n meddwl bod Clark di brifo fanna. Dwi'n meddwl bod di brifo mynd lawr fanna. Ond fanna, wrth ymosodiad, mae Breeze yn galw amdani hi. Oedd ddim yn groeso digon da, mae Clark yn dal i lawr. A mae eisiau'r dyfarnwr weld at hwn. Oedd eisiau... Wel, Joel Edwards ath i fewn efo fo, mae wedi gipio'r bel, wedyn ath hwnna'n ei bell iddo fo. Mae Clark dod ar draws, mae'n i ben glin o'i fewn i asgwr i hip o dymal. Mae'n un o heina lle wedi mynd i mewn i'r dacl, a mae'r ben glin sy'n llusgo ar ei droed deg gan Joel Edwards, efo'n syth fewn i ochr o. Ie, dwi'n meddwl bod yna ddim byd malicious yn efo. Na. Y trailing leg sydd wedi dod fewn bosib ac mae siŵr bod hwnna'n un sôr, ond dim cic rydd a falch i gweld bod Ben Clark nôl ar ei draed. A chwarae teg efo dim owns o ffwsg yna fo. A bosib, y math o ddigwyddiad lle ydych chi'n cael sioc mwy na dim byd. Ia, dwi'n disgwyl y dacl eich mor ffyrnig ond i ennill y bel gan Joel Edwards. Baker. Un arall y chwaraewyr ymwneud, ni'n byd sôn amdano fo gymaint a ni'n arfer gwneud, Baker. Bel gan Lam. Ydy o'n iawn? Ydy mae o. Ti'n sôn am darllen y gêm yma na. Ti'n gwybod, dim darllen y bas, darllen y cyffyrddiad. Mae'n gafel yn hyn dal i fod, ond mae o'n iawn, mae'n gael andros o gêm. So ni'n hoffi weld faint o interceptions mae Clark a Joel Edwards yn gwneud rhwng ei gilydd. So hwnna wedi bod yn ddiddorol iawn yn y gêm yma heno. Seian. Bradley yn llydan. Bradley yn dwyllodrus. 1-1 yn ormod. Ia, Bradley eto. Dwi'n weld o mor am, mae gyda fo gymaint o ddoniad, gymaint o sgiliau. Ti'n efo, a cael y croesiad, faint o groesiadau, faint o ergydion, faint o basis drwodd mor rhoi. Mae'n rhaid ar ochr y sedd, mae'n llawn cyffro. 2 ar 20 oed, ydi o. Craig. Cornel Fer. A Fer yn cael ei ffwnio allan gan Fuller. Oedd ddim yn edrych yn hollol gadarn na gwydd, ond oedd hi ddigon. A mae'n dod at Williams. Nawr te, yn y gyfle fan hyn. Y Bale yn chwilio am Breeze. Mae Breeze di'n rheoli he! Ac oedd angen y gwiriad gan y golwr. Nath Breeze yn ardderchog fanna.
A nath i gael gwiriad wrth Woolwich hefyd. Do. Yna ddau wiriad, yr ergyd, a wedyn y gwiriad wrth Woolwich, wedyn arbediad gan y dyn yma. Y troiad, na hwnna, y Joe Williams yn eich mewn I lle peryg. Rhaid I fi ddeud, mae Edwards fan hyn yn syni bod gen efo'r bêl, ond mae'n rhoi andros o bêl dda fewn I bris, a fel ti'n dweud. Mae Craig di cymryd y gic yn sydyn, wedi cael ei chlirio. Ac mae Erdlin gweld I dîm am y tro cyntaf da chi'n teimlo yn gwasgu, yng ngwar y gêm yma. Fuller di gwneud digon, cyffyrddiad yn ddigon. A dyma gyfnod gorau'r ail hanner I Caernarfon, dim amheuaeth am hynny. Ia, gam amser I gael ellai cyfnod gorau fo ryw chwarter awr I fynd. Na chi yn rhyw deimlo falle mae'r gol nesaf os yn ennill y gêm. Mae'r bêl yn dod I lwybr bris. Nawr tewn y gyfle fan hyn. Golwr! Mae'n gic o'r smotin. Mae'n rhoi cic o'r smotin yn dydy. Ydy mae o. A Fuller yn, wel, hollol wyllt ar Brookwell. Mae rai chi ddeud. Ti sôn am, na bod y chwaraewyr. Mae Brookwell mor sydyn, mae o'n mynd I gael i'r bel gyntaf. Mae Lewis Emlyn yn jyst i'w sodli hi. Mae yna camddealltwriaeth fawr yma'n hyn. Mae bris yna. Be mae'n Emlyn yn neud? Mae'n benderfyniad hawdd yn y marn I, ddim yn cael y bel. Sfelly mae'r bel yn mynd. Mae'r bel yn mynd. Mae'n gic o'r smot, fe ddech chi'n cwyno. Rhaid ni gofio, mi nath Fuller arbed cic o'r smotin wrth dwytha. Mae di arbed 2 gic o'r smotin y tymor yma. Mae Nathan Craig di sgorio 2 gic o'r smotin y tymor yma. 2 gol, 2 arbediad. Pwy sy'n gael y drydedd? Ai dyma'r gol sy'n mynd I ennill y gêm? Ydy Fuller yn mynd yn neud i'n iawn am I gamgymeriad? Ydy'r weddi yn mynd I gael ei hateb? Arbediad! Mae nôl at Craig! Mae o'n lwcus, ond mae o'n sgorio. A mae Caernarfon yn ôl ar y blaen am ddrama. Nathan Craig yn arwr eto. Tashwedd yn cael ei ddathlu. A falle na naiff o siafio, ac os da chi'n teimlo bod y moustache di dod â look I Caernarfon. Mae'n ar y blaen o 2-1. Wel, I ddechrau, gwych gan Fuller yn trio wneud arbediad ar ôl I gamgymeriad I ildio'r cic o'r smotin. Ond o'n I ddechrau, mae ar ei droed efo. Ydy o'n mynd i'n 80, a lwcus oedd efo'r agos i'r gol I basio I mewn. Ti'n gwybod, Erwin, ar ei droed e fel da ni'n gwybod fan eith, mae'n sefyll ar ei mae o, ond mae'n sgorio gol ella holl bwysig yma yn y gêm yma. Wel, di ddim di bod yn un o'n ysweithiau gorau Nathan Craig, ond pan ddoth yr alwad yn y diwedd, mi atebodd o, a mae yna rhyw 12 munud gan yr ymwelwyr I daro nôl mae'r bêl gan Baker. Wel, maen nhw di ymateb unwaith. Hwnna'n sal gan Elliot Evans yn doedd. Well, wan siwtio Caernarfon, ac Met yn gorau bwyso wan am gol arall os maen nhw eisiau pwynt, ac mae hwnna'n mynd I gadael lot o lle ar gyfer Breeze a'i gyflymder, Thomas, Brookwell, Bradley, Leo Smith, joinio fewn efo'r mosod, ac fydd yna digon o lle tu ôl i'r amddiffyn iddyn nhw gael posib gael trydydd gol. Cosby. A mae'r awyrgylch yn y lle mae wedi newid. Mae hwnna'n bas hybryd. Baker! Nath hi'n cyrraedd yr eilydd. A mi oedd Spencer yn ymestyn Bob Gewyn. Leo Smith. Cyfle I glirio. Ymateb da gan yr ymwelwyr. Unwaith eto Joel Edwards. Ad Lam. Lam yn chwilio am gol. Ac y gŵr sy'n ofal y Met. Alex Williams. Wel, sa chdi jyst meddwl fel y bysodwr, unwaith mae bel na mynd I lawr yr asgell, mae rhaid chdi wneud yr hediad I mewn. Nath o ddim rhaid gweld hynny. A dyna pam nath o'n cyrraedd I. Ond ni sôn am Anthony Williams sy'n ofal y tîm heno. Cyn golwr efo Wrexham. Ac wedi bod yn hyfforddi golwyr Cymru. Ac nifer ohono ni'n gweld dipyn o debygrwydd rhwng hwn a Dr Christian Edwards. Oes, mae yna hefyd ti'n iawn.
Ac mae goliau hwyr wedi bod yn bethau costus i Met y tymor yma. Mae wedi colli 9 pwynt ar ôl 80 munud y tymor yma, a mae'r rhain yn falch o fod nôl ar yr ofal. Be mae'r rhain yn neud yn y 2 wythnos heb bêl-droed, neu beth dwi eisiau gwybod? Wel, ar ôl perfformio'r gweithal dan reolaeth yrtlu meddwl nhw wrtho fi yn Drenewydd. Ar ôl cyn o y bari fan hyn, maen nhw'n mynd i Drenewydd a colli 2 wsos yn ôl. Oedd nhw'n wedi bod yn cnoi a cnoi a cnoi a meddwl sut maen nhw'n mynd i ymateb ar yr ofal a nebyn Met Caerdydd, creu dipyn o fwlch. Maen nhw angen cyrraedd pwynt blwyddyn yma 32-33 i fod yn y 6 ucha na. Bradley'n gadael, Jake. Ia, gêm dda iddo fo. Hanner gyntaf, lot fwy effeithiol efo reidiadau lawr y dde. Ond rhaid i fi ddweud bod Joel Edwards wedi cael gêm dda yn erbyn o. Brwydr dda ar yr ochr dde yn fan hyn. Ond mae Caernarfon wedi gwneud newid ymosodiol eto. Mae Cafn yn ddod ymlaen ar y gau wan ac bydd o yn gobeithio fydd yna digon o lle tu ôl i'r amddiffyn, ond yn hefyd yn ffres mwyn amddiffyn i sicrhau bod Caernarfon yn gallu dal ymlaen ar gyfer y 2-1 lead sydd gen nhw fan hyn. Ia, Sean Eardley yn meddwl fatha chi, Jake, ynde, yn gweld o bosib bod na le yn mynd i fod. Nesa fo medru dod â Sam Jones, sy'n ella mwy o ymosodwr lawr yr asgell yn ei feddwl. Yna, mae Cafn yn gwybod digon o brofiad. Rhagor o gemau byw i ddod ar sgorio yn ystod mis Rhagfyr. Ac yn ôl yma ar yr ofal i chi gael treulio'ch twrci a treulio'r pnawn yma ar yr ofal. Digon o bêl-droed cyn yr wyl. A mae yna lai na 10 munud yn weddill ac ar hyn o bryd mae'n fuddugoliaeth arall i Caernarfon. A mae'r ofal yn gair, dim amheuaeth am hynny. 5 fuddugoliaeth allan o 7 yn barod. Ond mae gan y Met syniad eraill, mae'r bêl at Elliot Evans, mae wedi creu y lle. A dyna'r math o syniadau sganddo fo. Dim yn noson Elliot Evans weithiau, ydych chi'n cael nosweithiau fel hyn, mae'n debyg? Wel, dwi'n gwybod amdana fi, ond ond sicr yn wrth y modd efo ffordd. Unwaith, mae'n agor i gorff. Ti'n gwybod beth mae'n wedi trio wneud, a fel arfer mae o'n i'm yn bell. Ond heno, mae'n un o hynna. Ti'n gwybod sam byd yn mynd yn iawn efo. Mi ar ni gweld o, wneud hwnna wrth ystwythau yn erbyn Druids, crymannu un o'r pêl, reit fewn i'r corner uchaf y rhwyd, ac mae'n siŵr bod o'n meddwl bod o'n mynd i digwydd eto heno, ond fel ti'n dweud, weithiau, di'r pethau yna dim bob tro'n dod off. Great. Mae yna ddigon o amser gan yr ymwelwyr. Ond i Spencer yr eilydd, di ond wedi gallu dod mewn i'r gêm o gwbl. Cosby a Baker, Leo Smith i mewn. Mae wedi bod yn brwydr ddifyr yng nghanol y cae yn gyffredinol. Wel, yn hanner cyntaf, oedd Leo Smith yn cael ffordd y hyn. Fo ac Darren Thomas ffordd y hyn. Dim yn yr ail hanner, felly mae'n wedi bod yn torchi llewis a brwydro cystadlau bob dim. Y bêl gan Lewis. O'i flaen o, mae Spencer. Lam. Nawr te, di honna'n gig, ydi mai. Ond mae'n cael ei ffoi fel arall. Ti'n gwybod be, mae Gareth Edwards yn defnyddio i oll brofiad yma neud. Mae o'n cymryd llwybr Lam i fyny, a wedyn yn dweud, oce, tîm yn mynd i chael i, ond dydy ddim yn drosedd chweith. A wedyn, dwi'n meddwl, Will Evans oedd hwn yn llai droseddu yn y diwedd ar Gareth Edwards, ac mi oedd hi, edrych awan, sy'n mynd yn defnyddio'i brofiad, just tynnu i lwybr o. A wedyn mae'n plygio yna fo ar ei trosedd ffordd all, a fydd Caernarfon cymryd amser yma'n hyn yn jyst eiliadau i gwastraffu. Dwi'n dal yn mynd nôl at yr hyn ddodd Jake pan nath Bradley adael y maes. Sut bod Bradley wedi cael gêm mor dda, tra bod Joe Edwards hefyd wedi cael gêm mor dda. Mae hwnna wedi bod yn brwydr anhygoel, ydy? Do, yn sicr, y ddau yn nhw wedi bod yn cael effaith ar y gêm mewn fforddau gwahanol. Bradley wedi achosi broblemau efo ni yn y ffrant, ac Joel Edwards wedi ddallt yn y gêm yn andros o dda trwy'r gêm, ac yn rhoi ei dîm yn nôl ar ymosodiad lle yna gyfleoedd Caernarfon ymosod. Mae derwyddon Cefn wedi gwneud ei joban heno. Mae'r gêm yn Aberystwyth wedi gorffen, Aberystwyth 1, derwyddon Cefn tair yn y gêm arall yn uwch gyngred Cymru heno. Wel, mae derwyddon yn bendant mewn chwechad os di'n aros fel hyn, felly. Ie, noson arwydd o cael
Ac ar hyn o bryd dim yn mynd yn iawn I Spencer. Ac pwy sy'n gadael? Joe Evans yn gadael. O, mae Joe Evans wedi gadael. A di mynd. Ac dwi'n eisiau deud ta-ta wrth neb hyd y gwela I. Ac Dion Phillips oedd yn chwarae yr wythnos diwetha ymlaen fel eilydd. Ia, hwnna di'r rheol newid, mae'n gorau cerdded oddi wrth y cae. Lle mae'r llinell sy'n agosach iddo fo. A chwarae teg iddo fo. Dwi wedi gweld ambell I chwaraewyr yn uwch gyngrair. Dal ddim I wneud hynny, ond mi nath o. Mae Bertawe wedi colli ad. Maen nhw mor sal adre. Maen nhw well I ffwrdd. Ond na fuddugoliaeth dda I Fulham. Fulham yn y trydydd safle yn y pencampwriaeth. A mae'n brwydr ddifyr fanna. A mae Edwards yn cael I gosbi. Ia, 36 oed a mae'n dal yn gawr yn fan ddiffyn na. Wel, mae'n bresenoldeb. Dyna di'r peth. Mae o yn drefnus efo. Os di o ddim yn cael gem da, mae'n eisiau mae'n chwaraewyr yn gwmpas o yn. Gynna fo ddim y coesa dim mwy, ond mae gynna fo'r profiad I siarad am hynny gyd. Elliot Evans yn paratoi I roi hon mewn. Mae Met angen rhywbeth ganddo fo I bwy mae honna mynd I ddisgyn. Yn y diwedd yr ergyd gan Joel Edwards. Fuller. Unwaith eto, y bêl at Edwards. Lam. A'r ferchog. Nawr te, pwy sy'n mynd I gael I fwydo? O, hwnna'n basal. Syth at y postyn gosa. Oedd eisiau gwell fanna, Jake. Oedd, newid dod ymlaen, cyffyrddiad gynta, ond dal yn disgwyl chydig bach well I roi gyfle I fewn i'r ymosodwyr yn y bocs. Ond rhaid I fi ddeud, mae Caernarfon wedi gwneud newid bach fwy amddiffynol, tra bod Met Caerdydd wedi rhoi Dion Phillips ymlaen ar y cae, yn synhwyr bod na rhywbeth yn y gêm hwn iddyn nhw. Mae yna 610 o dorf yma ar y ddofel ar noson oer. Y bil gan Cosby. Da ni mewn yn y 5 munud ola. Nathan Craig I gol o ydy'r gwahaniaeth ar hyn o bryd rhwng y ddau dîm. Y bil gan Baker. A di Baker ddim wedi cael un o'n osweithiau awdurdodol arferol. O! A Ryan Williams. Campus y dacl. Ffyrnig ond teg. Sydd trwy bel. Mae o di gael dros o gêm hefyd. Do, gêm da iawn yn amddiffyn. A mae yna eilyddio mynd I fod. Ac, ia, Ben Clark yn gadael. Ac, os oedd wedi chwarae well na fe hyn am Malcolm? Wel, na i anreg bach iddo fo tra mae'n genad off ta. Mae fod I seren y gêm. Am gêm mae o di gael I gêm gynta. I Caernarfon a ddod yma ar fenthyg o'r seitiau newydd 19 oed. A mae o di llwyrioli wrth warchod, wrth gadw'r bêl, cyfyd cyffyriad bach ychwanegol, a pasio, cywirdeb I basio fo yn ganol y cae, enwedig yn hanner cynta, di fod y wych, dangos ochr arall i'r gêm yn yr ail hanner I dorchi llewis, a mae di neu hynny fyd. John yn lle dda a hawdd iddo fo chwarae fel arfer Crowther sydd yn y safle yna. Mae o gyda digon o brofiad I rheoli y chwaraewr o flaen o. Mae, fel ti'n dweud, 19 oed I ddod fewn ac mae wedi rheoli bawb o flaen o ac helpu allan efo bawb sy'n tu ôl iddo fo. Jamie Crowther wedi anafu yn golled I Caernarfon. Ond maen nhw fel tasyn nhw wedi canfod ateb bach da yn y fan honno. Mae'r bêl gan Leo Smith. Smith a Thomas a Jamie Breeze. Oedd o ddim yn cansefyll yn neb yn y canol ar hyn o bryd. A Jamie Breeze jam fynd I hun debed. Braidd yn rhy uchelgeisiol. A da ni'n agosau at y funud ola. A mae yna frys ar y Met I gael y bêl I ben arall y cae. Fuller yn ei gadael I Lewis. Lewis yn gweld hediad gan Dion Phillips o'i flaen o. Tu ôl I Elliot Evans. Mae'r bêl gan Baker. Baker yn meddwl am ergydio. Allan â hi at Phillips. Fi agos at y golwr eto. Am yr eildro pas sal I mewn. Dwi'n siŵr o'r gath Brooke gweld rhyw fath o wiriad o'r hwnna I fynd â hi fewn I breichia. Ramsey yn y gol. Dwi'n meddwl bod y lawer o ddim byd yn bod ar hyn. Mi gymon ni fantes o hyn. Ydy Caernarfon yn heiddi ennill? Ie, swn i'n dweud. Hanner gyntaf yn sicr oedd nhw'n well tîm, oedd nhw'n heiddi fod ar y flaen. Mi gath Met spel gryf just ar ôl yr ail hanner, lle gath nhw y gol.
Ond yn y diwedd, mae Caernarfon wedi gael rhan fwyaf o'r gyfleon, nhw sydd wedi edrych yn fwy beryglus yn mynd yn ei flaen, ac felly mae'n siŵr bod 2-1 yn sgôr teg heno. Gai ofyn cwestiwn bach, ysydyn, ti'n edrych ymlaen i'r dasg syml yn y byd y seintiau newydd fory? Yndw. Dwi'n meddwl bod o'n mynd i fod yn syml, ond di ddim gêm yn syml yn y Uwchgyngor Cymru, nac di. Mae pob tîm yn gwneud rhywbeth gwahanol. Os ydych chi'n mynd i ffwrdd neu'n gartref, mae yna gampau i wneud, ac dwi'n edrych ymlaen am y her, ac pwy sy'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd fory. Bob lwc, bet. Ie, pob lwc yn wir, 3 munud amser ychwanegol. Edwards. Baker. Elliot Evans eto. Wel. Be sy'n digwydd i sgidio fo heno, da? Mae wedi gwneud rhywun ar ei draed rong, dy fo. Mae o un o'r chwaraewyr gorau yn y gyngor, ond mae o'n dangos, mae'n siampl gret, un o'r chwaraewyr ifanc sy'n mynd trwy gêm sal, sy'n ddim yn dod o chwaraewr sal dros nos. A mae Elliot Evans wedi cael un o'r diwrnodiau yna yn sal y gwaith. Do, ac siŵr fydd o'n gwella ei berfformiad erbyn wrthnos neta, a pwy bynnag sy'n chwarae nhw, sy'n ni'n edrych allan. Da ni'n ffarwelio, a Jake iddo fo gael mynd i gadw cwmni i Dylan, a da ni'n dymuno'n dda i Jake yn ei gêm o fori. Diolch yn fawr iawn iddo fo, da ni wedi chwarae bron i 2 funud o'r amser ychwanegol. Ydyn ni wedi gweld 2 dîm sy'n mynd i orffen y 6 uchod, ydych chi'n meddwl, Malcolm? Na, da ni wedi gweld un. Yn sicr, dwi wedi gweld fflachia o Met Caerdydd yn yr ail hanner, mae lle fedrach chi ddeud, wel, maen nhw'n mynd i bendant mynd i fod yn gystadleol am y 6 safle tan y toriad, ond yn ymysodol, sgorio gol, maen nhw'n mynd i gael problemau hefyd, sgynnon nhw ddim 1-2 chwaraewr sy'n sgorio iddyn nhw. Mae Caernarfon yn dal i chwilio am y gol sy'n mynd i ladd y gêm, ond ganddyn nhw mae'r gol sy'n ennill y gêm ar hyn o bryd ac eithrio tyrwad yn y gynffon. Yn y gam sefyll beth bynnag, di ddim di bod yn noson i linell blaen yr ymwelwyr. A di ddim di bod yn noson wrth fod Lam na chwaith Will Evans, na chwaith ers iddo fod dod ymlaen i'r eilydd Spencer. Gymaint o hanner cyfleon yn y cwrs Cosby na, maen nhw'n sgrechian allan am flaen nhw, meddwl wrth i fod. A mae gymar o gyda llaw Lisa yn gobeithio bod y moustache na yn dod i ffwrdd ar ôl fori. Di bywyd ddim i bori math, meddwl Lisa, ers i'r tasiwedd gyrraedd rheolwr Caernarfon. Dydy ffebwydd i ddim y penwythnos mefyd, nath o ddeud. A dyna'r anreg mae'n gobeithio i gael. Yr anreg oedd o isio oedd buddigoliaeth, ac mae'n edrych ar ôl 2 wythnos o segurdod bod y buddigoliaeth wedi dod. Falle bod yna 1 hyrddiad hwyr gan y Met. Mae gan nhw 20 eiliad a llai i newid y sgôr. Chwaraewr gorau'r Met falle, Joel Edwards, yn ei hyrddio i fyny'r cae. Chydig bach yn fler. Lewis. Cael ei annog. A mae Lewis di cholli hi. Mae Jamie Breeze yn cynnig i hun. Mae'r amser ychwanegol wedi gorffen. A Smonach yn y diwedd, Cavanagh a Breeze ar donfeddi cwbl wahanol, ond os a ddim ots, mae'r fuddigoliaeth wedi dod i Caernarfon unwaith eto yn feistri ar ei tomen ei hun. Cic o'r swatting gan Nathan Craig oedd y gwahaniaeth yn y diwedd. Hynny ar ôl i'r golwr arbennig gico. Fe ddoth Lam ar ymwelwyr yn gyfartal, a hynny ar ôl i Kai Jones roi Caernarfon ar y blaen. Digon i'w drafod, a mi gawn ni drafod y cyfan ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl, Nathan Craig o'r smotyn yn y pen draw. Yn sicr fuddugoliaeth i Caernarfon yn erbyn Met Caerdydd. Oedd hi'n agos rhyngddyn nhw yn y tabl cyn y gêm. A mae dal yn agos, ond Caernarfon yn eich tipyn mwy cyfforddus yn yr hanner ucha yna. A derwyddon cefn wedi ennill 2 gol i 1 yn Aberystwyth. Ond fel y gwelwch chi, gemau i ddod fori hefyd. A dyna'r newid sydd yn y tabl heno. Met Caerdydd yn 7fed, derwyddon wedi codi i'ch pen nhw. Gwahaniaeth goliau sy'n gwahanu'r clybiau. Ceicona am hen y bont fori. A Seinti Newydd yn Ebus, clwb Jake Phillips sydd gyda ni ac wythnos nesaf, Cwpan Cymru. Ni ar Barcwain Dew, Caerfyrddin yn erbyn Rhydaman. A Lee Trundle, Andy Robinson a'i gyfeillion. Mae'n fod yn dipyn y noson fan yna. A bydd hi'n fyw ar S4C, ond fan hyn, Caernarfon sydd wedi mynd â hi, a ni'n syth i gael yr ymateb, a Malcolm Allen sy'n cynnal y cyfweliadau, gan mai fe sy'n dewis ser yn y gêm, geith e holi ser yn y gêm, a reolwr Caernarfon, Sean Eardley. Well, Sean, I'm going to ask you first. You know, it's been 3 weeks since the last game, losing to... I was going to say, Drenewydd, and I was looking for it in English, but you know it well, so that's okay. Anyway, against Newtown. It's been a long time coming, but first half, second half, 3 points in the end, but it was hard fought. Yeah, absolutely. We knew that Cardiff Met in the second half were going to come at us, and they've thrown absolutely everything. I thought just towards the end of the storm, they were throwing at us, to be fair. I thought we weathered it. Alex hasn't been called into too many saves, to be fair, and then I think the one that he has, obviously they followed in. But the lads, to be fair, like you said, Max, have shown tremendous character. You know, to find ourselves a goal, obviously a bit fortuitous. That's probably the first one of 100 penalties that Nathan's missed, but 2-1 and 3 points, yeah, absolutely buzzing with it. Ben, what a debut that was. Yeah, it was a great performance from the lads. They fought hard to get the win, and yeah, it was a tough battle. We knew they were going to come out because they're a good team. And I thought we battled well, and we deserved the 3 points at the end of the day. Well, in the first half, I thought we showed some great qualities, great touches of the ball, took that extra touch when needed. In the second half, you had to roll your sleeves up a bit, and you did that as well, so you showed both sides of your game. Yeah, I thought I started sloppy, to be honest, but then I thought I grew into the game. It's the first minutes I've had all season, so it's only going to get better. Running games will do me a lot of good, but I thought my second half performance was a lot better than the first half performance. Well done tonight. You're the centre of the game, and I should have the champagne, but I haven't got it, mate, so you can have it in a minute. Have a sausage roll if you want it. You can have a sausage. We are live, we're live people. Well done, Sean. There it is, pal. Thank you so much, mate. Well done, boys. Cheers, Marks. Well done. Sponsor, Movember, you know it, you know. Dwi'n siŵr le ddechrau ar ôl y cyfaliad yna, ond mae'n amlwg yn hapus. Dwi'n siŵr am y moustache na, mae'n rhaid fi gyfadde. Ond mae fe at achos da, felly na ni ddim dweud dim byd. Ni'n gweld ystadegau fyna, ni'n agos o ran meddiant ac ati. Fi'n gwybod mae'r goliau sy'n bwysig, ond dangos, o dim llawer yn gwahannu'r ddau dîm heno. Na, fel nath Sean deud yn fanna. Diolch yn cofio Ramsey gael wneud lot o saves, ond ochr arall, dwi'n cofio Wilful o gael lot o abrediadau. Hanner gyntaf, nath o'n neud yr un dda o Thomas. Ac ar ôl hynny, oedd y braidd yn dyn yn sicr yn y treian olaf o'r ddau ochr o'r cae. Dim lot o gyfleon wedi mynd ymlaen i achosi broblemau i'r ddau dîm, ond sgolain digon teg yn y diwedd, dwi'n meddwl. Ie, gen i weld y goliau o'r ail hanner, a Met, dysyn nhw allan, chon o'n dîm gwahanol, o'n edrych mor beryglus, ac yn heiddi, dod nôl mewn ddi. Oedd rhaid bod rhywbeth wedi newid, hanner amser. Pedwar yn y cwrt fyna, fyd, fyna'n darodd y cael iawn. Oes, ac oedd gen nhw'r chwaraewr i gallu gwneud hwnna. Mae'r pedwar yn y ffrant yn hoffi joinio mewn ar ymosodiadau. Hanner gyntaf, ni ddim gweld digon o hwnna, ond ail hanner, oedd hwnna wedi achosi problemau i Caernarfon, ac hwnna wedi dod â nhw nôl fewn i'r gêm gyda cyffyrddiad bach lam fewn i cefn y rwyd. Do, ni sôn hanner amser enwif creuwyr fel Jordan Lamb, Miles Davis, Elliot Evans eto. Pa ma nhw'n tanio, chiod, ma nhw'n llon llaw i unrhyw dîm. Yndi, ma nhw'n gallu achosi problemau i unrhyw dîm. Fel mae Thomas, mae Brookwell, mae Breeze yn gallu gwneud yr ochr arall. Ac o'n i'n edrych ymlaen ddod yma heno, o'n i'n gwybod fysa bod yn gêm da, gyda goliau, gyda cyfleon, ac da ni wedi profi heno bod y ddau dîm yn gallu creu gyfleon, ac yn bosib just yn methu rhywun sydd yn gallu gyda digon o hyder i gymeryd y gyfleon yn fwy aml. Nath rwy'n proffwydo, byddai'n 2 gol i ni Caernarfon, dim fi yde. Da iawn, Jake. Proffwydo cyn y gêm. Mae'n rhaid canmol ag a dyna oedd y sgwr. Diolch i'r digwyddiad yma, y gic o'r smotyn, a dyma sydd wedi
penderfynu gêm am hynny. Ie, dyma ni. Mae yn fy marn i, mae'n cic o spotting. Mae Emlyn yn neud yn dda fanna, ond mae Will Fuller yn dod allan braidd yn ble. Sy'n VAR gyda ni. Mae'n edrych yn gic o smotin, ond mae'n agor. Anlwcus o ran y gol geidwad? Yn sicr, ie, ar ôl iddo fo wneud y gangymeriad o considio'r penalty. Mae'n neud yn gwych yn fanna, mae'n darllen y ffordd mae'r Nathan Craig yn mynd i fynd. Ond yn anffodus iddo fo, mae'r bel yn mynd y ffordd arall iddo fo. Ac yn glanio syth nôl ar traed Nathan Craig ac fod ar ei troed de, diolch yn mynd i fethu hwn yn acti. Na, Nathan Craig, mae fe'n sgorio o'r smotin rywsut yn y pen draw. Mi oedd na ambell i gyfle bach arall o ran Caernarfon yn yr ail hanner. Oedd ddim yn un pen y cael ei llall ar adegau. Ond ni'n gweld Caernarfon yn pwyso Darren Thomas yn dod yn agos o'r peniad, oedd Jamie Breeze yn agos hefyd. Felly nhw wedi cael mwy, felly? Yn sicr, hanner gyntaf oeddwn ni'n sôn, un gol i ddim hanner amser, oedd hwnna'n 10, bosib os nhw wedi gallu bod 2 neu 3 o flaen, ac yn enwedig yn yr ail hanner, gafon nhw gyfleoedd, ond fel da ni wedi gwneud, dim cweit digon o hyder, ac dim cweit digon o ddealltwriaeth i fynd ymlaen ac i ennill y gêm 2, 3, 4 o gol, i wneud o'n bach mwy haws yn y funudau olaf. Mae'n ganlyniad mawr iddyn nhw o ran yr hanner ucha, bod ni'n ergyd i'r Met, byddwch chi'n mynnu bod nhw'n cyrraedd na hefyd, dyrwyddon sy'n na erbyn hyn. Mae mor agor, mae mor gystadleuol hefyd, chos mae'n mynd i fod yn anodd proffwydo sut mae hwn yn mynd i fynd dros yr wythnos nesaf. Ydy, mae'n gwych i'r gyngrair. Da ni'n gwybod pwy sy'n mynd i ennill o wsos i wsos, ac da ni'n sicr ddim yn gwybod pwy sy'n mynd i gorffen fyny yn y 6 ucha. Mae Met Caerdydd wan, lawr yn y gwaelod, ond dwi'n siŵr fydd y nod gen nhw wedi codi nôl i fyny yn y 6 ucha. Mae Caernarfon nhw wedi agor blwch bach rhwngthyn nhw a derwyddon Kevin sydd ar rediad da, heb law am golli wsos dwytha. Ac felly mae yna digon o gyfleoedd i tîmau gystadlu am y 6 uchaf, ac fydden nhw gyd eisiau gorffen yna erbyn diwedd y tymor. Ac ath Met o'r 7fed safle Ewrop tymor diwetha, felly fydden nhw'n poeni gofod. Dewch chi weld y gol o'r hanner cyntaf, jyst yn gyflym cyn i ni ffarwelio gyda chi. Ac eiliad fawr eto a rhai canmol Kai Jones yn hyn. Ie, canmoliaeth mae'n heiddi ar ôl fethu y gyfle yn funud yn gynt. Mae'n gymeryd hwnna i ffwrdd fel bod wedi sgorio cannoedd o golau yn y Uwchgyngor Cymru. Ond wrth sicr yn fanna, Darren Thomas sydd wedi gwneud y gyfle fel mae wedi gwneud drwy'r gydol y gêm yma. Ac dros y flynyddoedd dwytha, da ni wedi gweld hwnna wneud hwnna wsos ar ôl wsos. Ac mae hwnna yn gwych i gweld gyda fo. Cwpl o ganlyniadau o heno gyda llaw. Abertawe wedi colli yn erbyn Fulham o 2 gol i. Mae Casnewydd wedi colli yng Nghwpan Lloegr yn erbyn Molden a Tiptree, clwb o 8fed heinen pêl-drod Lloegr. Felly Casnewydd wedi bod yn gwneud y canlyniadau anisgwyl. Mae wedi cael sioc i hunain heno, ond fel na mae wedi mynd heno yn y cwpan, a pob lwc fori, ebys Evan Saint Newydd. Gêm bwysig? Ydy, yn sicr, mae pob gêm yn bwysig, mae pob gêm yn anodd fel nes i ddeud ar y commentary. Dim os lle ydych chi'n mynd, pwy ydych chi'n chwarae, yn yr Uwchgyngor yma, mae'r bob gêm yn mynd i fod yn anodd. Hyfryd. Jake, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Noson oer ar yr ofal, ond mae'n braf bod nôl o ran Caernarfon. Ta beth, welwn i chi cyn fwy hir. Diolch yn fawr iawn am y cwmni. Nos da i chi. Ta.
Pwy arwyneb y ddeiar ydym ni? Beth sy'n ein gwneud ni'n mor wahanol? Gyda dros 8 biliwn o bobl yn crwydro'r blaned, sut i ni'r Cymru yn gwahaniaethu'n hunain? Fel un o stand-ups fwyaf llwyddiannus cyfyrddin, fi'n treulio llawer o amser yn meddwl am y cwestiynau mawr. Diolch yn fawr ac yn os ydeion. Nos da. Pwy ydy'r teipiau sy'n ein diffinio ni fel cenedl? A beth mae hynny'n ddweud amdano ni fel gwlad? Fi wedi treuddio'n ddofn i'r archifau ac wedi holi rai o feddylwyr fwyaf craff yr oes. Pryd i ni'n cael cudno? Dyma fy siwrne bersonol i, siwrne sy'n mynd ar drywydd congolfeini diwylliannol Cymru, y plebs, y werin datws, y teipiau sy'n ein diffinio ni. Mae yna un ffaith bwysig amdana i, ac os llawer o bobl yn gwybod. Fi 4.5 gwaith yn fwy tebygol o ennill medal yng Nghymer Gymanwlad nag unrhyw Sais. Ond pam? Achos mae'r Cymru yn genedl o bencampwyr. Falle bod ein poblogaeth ni'n fach, ond mae'n cwpwrdd tlysau ni'n llawn. Felly pwy yw'r pencampwyr sydd yn ei misg, a pham ydy ser y maes chwarae yn rhan mor ganolog o'n diwylliant? Beth yw hanfodion y pencampwr Cymreig? Llais cryf i ganu'r anthem ac i weiddi ar y ref. Anafiadau erchyll. Siarad mewn clichés. Ysbrydoli eraill i brynu olew, tocynnau loteri neu double glazing. Calon lan ac ywyneb budur. Y bencampwrau Gymreig. Union yr un peth â'r bencampwr, ond yn derbyn llai na chwarter yr arian. Mae gan gampau a chwaraeon y gallu i'n cyffroi a'n uno ni fel cenedl. Y broblem yw, dyn ni ddim yn gallu cytuno ar ba gamp. Efallai bod bobl y gogledd, y gogs, yn teimlo bod gormod o sylw yn cael ei roi i'r rygbi, ond mae rhaid iddyn nhw gofio